Xwe su ɔ́, xwe li nɔ gɔn do ǎ, azǎn kpé bɔ mǐ ko lɛ́ wá. Mɛ mɔ gbɔn wɛ Kɛlámɛ sín gɔnu Edɛ́nu kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ dó doo nú mi. Nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, agba mitɔn lɛ́ɛ sá? Mi ná tunwun tɔn ɖɔ nǔ wa mitɔn gblagada. É wɔn mɛ tɔn ɔ́, é ná fɛ́ gbla ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ mǐdɛɛ mǐ ko lɛ́ slɔ́ vǎ, lo ko lɛ́ ɖo agba ɔ́ sá fí, bó ná gbɔn yɛkan mitɔn ɔ́ mɛ. Yɛkan élɔ́ mɛ mǐ ná gbɔn, bɔ nǔ e ko nyí nǔ bó jɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná vlɔ́n kan yětɔn nú mi. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlɔ́ lé atáwúhɛ̌nnúxó ɔ́ lɛ́ kɔ wá Benɛ́to mǐtɔn mɛ é ɔ́, ɖo nyɔ̌nuzángbe mǐ dó gǔdo wá énɛ́ ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ wú nú mi. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mǐ jɛ mǐ ɖésú sín xwe ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ ɔ́ ɖésú ɖó nǔ yaya ɖé ɖěvo e byɔ́ mɛ é ɔ́, mǐ ná dó zǒgbéjí bó ná tínmɛ nú mi. Zinkpo flí nú mɛ e ɖo Nizɛ́ɛ to ɔ́ mɛ din é, Bazoum din ɔ́, éyɛ́ ɔ́, yě mɛ ahwanzɔ́watɔ́ tɔn lɛ́ɛ yě lɛ́ yi glɔ́n dó fí ɖokpó, fí e mǐ ɖe din ɔ́. Énɛ́ ɔ́ zɔ́n bɔ CEDEAO sín gbɛ̌ta yě bló kplé maɖ'ayǐ tɔn ɖokpó ɖo sɔ e hɔn énɛ́ é ɖo e nyí Awɔnlin to ɔ́ mɛ dɔ̌n, mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ ɔ́ wú. Dógesí sín akpáxwé ɔ́, Maître Rabi Lotus, mǐ ná yí jǒnɔ tɔn nú mi, gbigbɔmɛzɔ́watɔ́ titewungbe ɖokpó wɛ mɛɖaxó ɔ́ é nyí. Ɖo nǔnywɛ́ ɖěvo sín akpáxwé, Avakú gbeɖé ná kpɔ ná kɛ nu dó leké sín ama wú nú mi. Leké sín ama ɔ́, mi nɔ dó leké ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, ani ama tɔn ko nɔ wa? Mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ lɛ́ɛ wú. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bló miɖée lɛ́ɛ ɖó, bó kpa zinkpo lo jínjɔ́n ayǐ fɛɛ. Mi mɛ e sɔ́ mǐ nyi dó azɔ̌watɛn mitɔn, nǔsatɛn ɖé ɖé, éeǒ, zohún mɛ a sɔ́ mǐ nyi dó ɔ́, yá wǔ cí ɖo zohún ɔ́ mɛ ɖó ma ɖo mǐdɛɛ kpɔ́n lo ɔ́ é kún bɔ ó. Mi mɛ e ka ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ɖo alǒkan jí ɖo agba mitɔn lɛ́ɛ sá é, mǐ lɛ́ dó gbe tɔn nú mi lɔ. Mi mɛ ɖo togúdo lɛ́ɛ é, mǐ ná wɔn mi ǎ. Mǐ ko wá, mi ɖésú mi ko tunwun ɖɔ lé kún nyí nyɛ ɖokpónɔ wɛ nɔ nǔ wa lěhunkɔtɔn kɔn ó. Nya mitɔn ayǐzɔ́nú ɔ́ ko ɖo fí, é ɖéɖé bló ɖó wɛ gbɛ mɛ, un da é ɖe ǎ. É ɖéɖé bló ɖó wɛ, é nukún wɛ ná myɔ a, nɛ̌ ná bló gbɛn? Nyɛ ɖokpónɔ wɛ mi mɔ ɛ, amɔ̌ ná xlɛ́ mi. Ajímɔ kú ɖo nǔ go, kú abɔ. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ kúdó gǎnmɔ mɛ mlégɛn kúdó tɛ́nígbe ɖagbɔɖagbɔ e gbege tawun sɛ́numɔ e jɛ ɖo. A nɔ ɖɔ ɖo xójlɛ́ mɛ ɖɔ mɔ ɖɔ lé òkété jǐ byɔ́ tín se kpan lóló ɖi we ba yi ɖo. Ló ma ba yi ɖi we ɖo aɖawa ló ma yi nyɔ́ wú nɔ nɛ. Ló ma ka dó bɛ yi nyɔ́ wú nɔ, é kpɛn nyɔ́ wú nɔ lɔ nɔ ba yi ɖe ɖo. Nyɔ́ wú nɔ lɔ lɛ ka nɔ ba yi ɖe ɖo ɔ́, nɛ̌ gbɔn lɔ lɔ mɔ ka nɔ bɛ yi jɔja? Ɛgǔn ɖó na mɛ ná. Amɔ, wɛnɛ mú ɖo ɖɔ nɛ. Bɔ ló ná do mɔ kamela, ma ná do ba yi ɖe we. Lɔgi ló ɖɔ ní xo mɔ a ná ɖɔ lɔgi. Wǔ ɖe mɔ ló do kamela. Eo, ɖe a mɔ kamera nǔgbó yɔ. A ɖó ná ba yi ɖe we ɖo. Ɖó nyi ɖɔ foto ɖe tɔ́ ɖó attention couleur couleur ɖo foto ɖe ɖó attention couleur couleur. A ma ba yi ɖe ɖo ganjí. Jla wɔn tin yɛ ɖo jla ɖo kpa yɛ ko ɖo a. A gi ɖɔ mɔ lɔ yɛ ɖe yɛ ɖe nɛ gbé yɛ ɖe wa degbe e ya mɔ. Hun dawi ní gbɛ mɛ. Boris ka ɖo attention couleur couleur nú we din có ɖo sísɔ́ we gbɛ. Ɛhɛn, gɔ Boris mɔ ɖɔ ɖɔ mɔ ɖo attention e ɖɔ ɖɔ na bɛ. Ɖe mɔ ɖɔ nyi zo tu lo ɖe we ba yi ɖu. Sɛ ɖe mɔ jɛ lɔ mɔ ji na nɔ. Ndo amɔ gbɔɖogo na ɖɔ wala. Amɔ ɔlɔ mɔ ji na nɔ to ba yi ɖe we ɖo, to classé ɖe we ɖo fi wa mɔ mɛ lɛ to kí lɔ mlɔ mlɔ tún kele gbe ye ɖo. Ye ɖo kpikpɔn ye ɔ. E zɔn tu ɖo to ɖe ba yi ɖo ma. Nú e gé mɔ aɖɔ lɔ lɔ lɔ. E ma nyi ɖe wo vɛ na lɔ. Sɛni mɔ e jɛ yɛ ɖo. Mɛ mɔ to mɛ lɛ he gé lɔ mlɔ xotɔ din ali. Amɔ ayi ma wo go ma di kpɔn gbele wa yi lɔ wa. Ɛmɛ gbɔntɔ lɛ ma kpɔn mɔ. Eyin e jɛ tɔn jɛ nɔ te ni jɛ samedi. Mi te mɛ mi ɖɔ nɔ jɛ samedi. Agbangba ló yi ɖɔ do. Eyin ajotɔ́ mɔ ajo kpé ná tawun. Eyin ni wa zé mɛ dě ɖɔ ɖɛ wɛ yi ná wa dě ɖo gan ní mɛ. Àwọn e sɔgbe nú tawun. Hun olɔ ná wɛ dě. Ɖo sɔ télé gbe mɔ ni wa ɖe. Ni jɛ ale gbodo e ma se kpa vodún nɔ wɔ mɛ wa. Eyɔ. Eye gɔ se kpa vodún gbɛ gbɛ. E kɛn. Oo, eyin nɛ, o gǎn o, bɔ mi go wa ganjí, mi kú dɔ sɛ ɖagbe ɖagbe gé ɖɔ mlɔmlɔ xomɔnu e lɛ ɔ́, e wo yi wa mɛ akita kuna, an bɔ ɖe tɔ ɖo kplagada sín akpá we. Oo, ná fin ɖokpó ɖɔ nú, ná fa afɔ jí nú we. Eni ba yi. Oo, ko ɖɔ ɖ'ayǐ. A ɖɔ ná to ní mǐ ɖo fí. Ba ɖɔ nú tokpɔnlagán mitɔn xóxó ɖě ɔ́. Mais soit André Todjɛ. Jean Médior Zanou. Ah, Jean Médior Zanou. Ɖěmɛnu mɔ ni ɖó. Ɖěmɔ ni ɖó sɔ ava kan mɛ. Ɖo andó assemblée. Xó ɖɔ nú we ɖe. Ɖo ganzé te trɔkpo gɔlɛ. É ɖɔ nú we ɖe. Ba ɖɔ nú Todjɛ. Mais sɔ ava tɔn nɛ. Mɛ e ba e ta xɔ ɖó akeji. Mangba nɔ te ɖo toxó nya ɖɔ nɖe gan nukúnnɔ we nɖe. Ayi ná we nɖe tawun. Bɔ mɛ ya wò gbá xɔ ɖokpó agba kéŋ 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 si sɛ xɔ. Bɔ mɛ ya ɖɔ tɔfin ɖo akeji. Bɔ mɛ ya gba ɖó age ɔ́ jí dě. Hwenɛ́nu é ɖɔ tɔ ɔ́ wá jɛ gǐgɔ́ jí din ɔ́, ɖó tɔ ɔ́ ɖo nǔ gǐgɔ́ wɛ, é ɖo gǐgɔ́ wɛ. É jɛ gǐgɔ́ jí ɔ́, mi yá wǔ bɛ́ mɛ e mi ná bɛ́ lɛ́ɛ sín dɔ̌n, wá bɛ́ kɔn nyi fínɛ́. Tó zɔ wá kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Action sociale a ɖɔ ma. É gɛ́dɛ́dɛ́ ɔ́, cɛ kpa mi ná ɖɔ ná gbɔn. Mɛ e ylɔ́ din lɛ́ɛ é ɔ́ wɛ a ɖɔ. Mɛ mú a ylɔ́ lɛ́ɛ, mɛ kɛlɛ lɔ. Tó a ba lɛ nɛ ma, mi ma gbɛ nɛ. Ɔfɔ bó yi ná ɖe a ɖɔ yě. Ɖó yě mɛ e mi sín nyǐkɔ nɔ te. Ɖě ma o ɖɔ yě o ségé. Nɔ te, yě mɛ sín nyǐkɔ mi ylɔ́ din lɛ́ɛ ɖokpó dɔ́ sɔ́ ava. Toví dɔ̌n tɔn lɛ́ɛ kɔn nɔ wá se wǔvɛ́. Yě wɛ kɔn nɔ sɔ́ wěma yě. Dandan mɛ e ná dɔ́ sɔ́ ava. Ma gbɛ nɛ, yě nɔ dɔ́ sɔ́ ava. Hǔn wǔvɛ́ ɔ́ toví e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ nɔ se wǔvɛ́ ɔ́ tawun. Eyi a do ɖɔ lo ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌. Jó togán dó. Nyɛ ná bɛ yí yětɔn. Ba a ɖɔ nú nya ɖě ɔ́ lɔ, nya ɖě ɔ́ Kéza Pɔ́lu. É nɔ hansinɔ lɛ́ɛ jɛ́n nɔ zán kwɛ́ ná. A ɖɔ nú lé ní ɖe hansinɔ lɛ́ɛ dɔn bó zán gbɔn fínɛ́. É ná zán, é ma dó bú nɛ. Yě mɛ bǐ ɖo to jí sɛ́ wɛ jɛ ma. Sɛ́ ma o ɖɔ lé gí a ɖɔ nɛ. Amɔ̌ mi ɔ vɛ togán. Wá wá. Ɖɔ ɖɔ ɔ yi kɔ kpɔn mi ɖo ma ye jí. Wǎn ɖě nyi nú we ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ mɔ̌ din. Ɛ bɔ dédé lo, ényí ma ka bɛ yi wa un ɖe ɖó ná jɔ. Mi nya wǔvɛ́ mɛ, étɛ́ ka nyí ma nɔ tɔ́ jí nɛ́? Étɛ́ ka mi kpo dɔ̌n gbɛ́ ɖ'ayǐ? O ɖě ɖě wǎn yí e un ɖó nú we wɛ zɔ́n bɔ a jɛ ka yi gán ví. Wǎn yí alɔ ka yi ná alɔ. O Bravo Boris d'alɔ mǐ bónú mǐ ní yi toxo jí. Ajímɔ kú ɖe nú kpo toxo égbé tɔn, mǐ azɔn tɔ lɔ ba yi mɛɖaxó Atawu Hɛ̌nnuxó gɔ́n. Mɛɖaxó énɛ́ ɔ́, lanmɛ tɔn wɛ wa ɖawun, bɔ è sɔ́ sɛ́ dó yovó Flansé gbéjí, bó ɖɔ ní yi gbéjé kpɔ́n. Mɛɖaxó ée ka yi gbéjé, ganxó wɛ ka ɖe hwɛ̌, bɔ è ɖó hwɛ̌ n'i bɔ é ná bló xwe 6 ganxó ɖo toxo ɔ́ ganjí mɛ. Owe tlɔ́ kpo ná bɛ́ lě ɖɔ. Xwe 6 wɛ ɖɔ. Ɖó é nyí akpɔ́n abɔxwísun lě xwe lé 1800gɔ́ ɔ́ tɔn fínɛ́ ɔ́, é wɛ è cyɔ́n alɔ jǐ tɔn, bó ɖɔ ɖé xó ɖé kɛn bɔ é ná ɖɔ ɖo hwɛ nukɔn ɖo nǔ énɛ́, hwɛɖɔgbasá ɖaxó Kútɔ́nu tɔn. Bɔ è ɖɔ káká é ɔ́, è sɔ́ ɛ sɛ́ dó ganxó, bɔ é bló xwe ɖokpó gúdo é ɔ́, è wǎ ɖó hwɛ n'i ɖɔ lé é ná bló xwe ɖokpó ɖokpó 6 ɖo ganxó. Amɔgún jɛ wa. Nǔ e wá jɛ lě xwe lé 1900gɔ́ mɛ fínɛ́ é ɔ́, lanmɛ tɔn wá gblé ká lobɔ è sɔ́ sɛ́ dó lanmɛnánɔganjízɔ́watɔ́ tɛn Hubert Koutoukou Maga tɔn. È ɖɔ lé é dɛ kpɔ́n, è ɖɔ lé émí ko se hɛn lé é ma yi togúdo ayǐkún nyɔ́ wú, lobɔ è sɔ́ sɛ́ dó. Nǔ e nyí ma kɛkɛ́ví mɛ zɔn mɛɖaxó ɔ́ ɖe mɛ hwe ɔ́ nu mɛ. Aflín sín. Ganjí tɔn. Zɔn kɛkɛ́ví mɛ. Ganjí, é ka yi yovo tomɛ é ɔ́, xwe ɖokpó ɖokpó ɛnɛ bló ɖo dɔ̌n din. É lɛ́ kɔ wá xwé ɔ́, xwé tɔn gbe jɛ́n jlɔ́ dó. Ó súnsún hwɛ ɔ́ bǐ ná. É gɛ́ ɖe mɔ̌ a ɖɔ gbɛ̌ví xó jɔwó nɛ́ bɔ a do kan sin. Gbɛjɛ mǐdɛɛ ná dó ná Mawu Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ gblagada ma sún ɔ́ dó. Dǐn ma mɔ dǒ nɔ kɔ ta lɛ́ tɔn ɖɔ mɔ̌ ɖɔ ényí ɖɔ é ɖo ɖagbɔ gɛ́n wa un dó nɔ ɖe tɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Ganjí. Un nɔ ɖe tɔ́ kɛntɔ́ mɔ̌ ní ɖó nǔɖé lɛ́ɛ nǔɖé lɛ́ɛ ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, é ná nɔ ba yí ɖe dó jɛ gbe gán gbe. Ɖó mɛ ɖaxó gɛ́n dó nya. Togódo ɖo to mɛ é ɔ́, nú mɔ̌ mɛ se ɔ́, é sukpɔ́. A ɖo tó mɔ ɖɔ lɛ ganjí. Nú mɔ̌ mɛ se ɔ́ ka dó sukpɔ́ ɔ́, ɖó gbɛtɔ́ ɖɔ káká ɖɔ mɔ ɖɔ Atawu Hɛ̌nnu ɔ́, é ma wɔ kpo ɖó ɛgbɛ kpálí ka tɔn ǎ. Réseaux sociaux lɛ́ɛ, yě ɖɔ káká ɖɔ mɔ ɖɔ mɛ ní gbɛ lɔlɔlɔ. Un ma ɖo nya mɔ. Tlala ɖé mɔ abɛ yí owele kpo abǐ ɖé mɔ zun kɛkɛ lɔ vǐ lɛ́ɛ mɛ dó nya o fɔ́n lɔlɔ. É ɖó ná gǎn ɖe ya. Gbɛtɔ́ ɖokpó ɖɔ mɔ ɖɔ mɛ ní gbɛ ɔ́, é kú ɖo fún jí. Gbɛtɔ́ ɖɔ káká ɖɔ mɔ ɖɔ togán Benɛ́ to lɔ tɔn, cɛkpa Benɛ́ to lɔ tɔn lɔlɔlɔ. Yě ɖo Atawu ɖo yɛn lɔlɔ. Un kpɔtɔ ɛ. Lé é blɛ mɛ ɖé ma ɖo gbé tɔn ná se wǎ jí. É ɖó gbɛtɔ́ ní ayi ya mɛ. Un bɛ yi ɖɔ mɔ ɖɔ Hɛ̌nnu Atawu ɔ́, é ma ná agɔ ato Benɛ́ to mɛ gbeɖé wa. Ɖó é sɔ́ kpó gbɛ awu. Voilà. Hǔn gbɛtɔ́ ɖɔ káká ɖɔ mɔ ɖɔ lé Hɛ̌nnu Atawu ɔ́ nu mɔ jɔ kpódó Hubert Danyivɔ gbó bɔ un ma do mɔ Hubert Danyivɔ ɖo ande bɔ yɛ ɖo un gán agɔ dé ma dé. É kɛn jɛ ma mɔ dó ná wa. Gbɛtɔ́ ɖɔ ká ɖɔ mɔ ɖɔ Hɛ̌nnu Atawu ɔ́ Hubert Danyivɔ gbɛ yě ba yi ní yě jí. Bó bú i. Un bú i. Ɖɔ mì ná ɖɔ ná Benɛ́ ví lɛ́ɛ ɖɔ mɔ ɖɔ ényí onu lé kpó jɔ, é nɔ yi dɔndɔn mɛ. Un nɔ yi nukún dó kpɔ́n. Nú mɔ̌ un lɔ lɛ́ɛ ɖó ná nyí gbɔn. Abǐ yě ní nɔ kan xó lɔ se ganjí ba dó kpɔ́n ná tawun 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 tawun. Abǐ yě ní nɔ se xó lɔ jɔxó tɔn ɖo oxɔ bɔ dó oxɔ go sí tawun. A ɖo mɔ ɖɔ ganjí. Ɖó nú mɔ̌ ní jɔ lɛ́ɛ ɖo wě lɔ lɛ́ɛ é dagba. Hǔn Mawu mì ná dó gbɛ ná ɖɔ ɔlɔ mɔ e wa lɔ gbɔn káká mɛ lɔ mlɔmlɔ. Atawu Hɛ̌nnu e dó zé ya togódo bɔ Namɛ lɔ ma do acú jí ɖo pɔn bɛ ɖɔ mɛ ma mɔ azɛn kúkú tɔn wa. Un wa bɛ ɖɔ mɔ ɖɔ ɛgbɛ tɛ dɔ ní gɔ wa Benɛ́ to mɛ. Bɔ é ma wa bɛ ɖɔ mɔ ɖɔ kɛkɛ́ví mɛ ɔ́ zɔn. Un dɔ gɔ wa ɔ́, é nɔ te tɔn tawun nɛ. É ɖe lɔ ná, yé wɔ zɔn lɔ ní ɖo pɔn gágágágá. Un tlɔn kɛkɛ́ví jí. Un nɔ te. Sɛ́ nu mɔ jɛ ɖo. Un dó gɔ wa Benɛ́ to mɛ ɔ́, ayájijɛ ɖaxó nɛ́ xwɛ. Lo, é hɛn bɛ yi ɖokpo. Ɔwegɔ́ bɛ yi ɖɔ mɔ ɖɔ. Ɖě mɔ é do nya gǎnkpá lɔ mɛ do, é do nya pɔn, é mɛ we ɖé bɛ yi ɖo pɔn. Ɖě mɔ é bɛ yi ɖi, é ma yi ná, é ma gú bɛ yi ɖɔ mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ yí, é dɛ xɔ we gbǎ ɖo pɔn lɔlɔlɔ. Yě tlɛ tɛ́ tɔn kpó lɔlɔ. É gɔ lɔlɔlɔ. É ná byɔ́ gǎnkpá mɛ bɛ yi we mɔ yi ta ní wɛ do wɛ tɔn. Eyé o. Eyé ba yi ɖi he. É gɔ byɔ́ gǎnkpá lɔ mɛ gɔ ja wútu lɔ o. É wɛ dɛ́. O nɔ te, hwɛ wɛ ɖo ní yɛ. Ɖě mɔ yi do ɖo wɛ ní kɛ. Gɔ gǎn ɔ́ sɛ́n yɛ lé ɖo pɔn ma. Ɖo fí dɛ́. Ɖo yi mɔ ya. É mɔ ya bɛ mɛ ɖo gǎn xó Benɛ́ bɛ kɔ to wúdo. É dɔn yɔ gǎn xó ɖi a? É dɔn é ɖi gǎn xó wɛ a? O fɔn ɖɔ ɖi ayo, gbɛbí a ma ɖɔ ɖi wa. Ɖě mɔ yi do dɛ hwɛ lɔ ní kɛ. Ɖě mɔ yi do pɔn. Il est toujours prisonnier là-bas, non? Prisonnier. Gǎtɔ́ jɛ́n bɛ yi ɖo pɔn ma. Prisonnier tɔn a? Ee o. Gǎtɔ́ nɛ, é nyɔ mi ɖɔ akɛkpa d'é go. Ɖě mɔ sinɔ do ɖó, é jí kɛ ɖo nyɛ kɛ. Yě ma do ná gbe ɖɔ mlɔmlɔmlɔ. Ata o hɛn nu o. Mi jɔ ayi. Ná awutu ma jɛ wutu. Kpali. Ényí mɔ̌ wɛ ɔ́, é ɖɔ gǎn, é ɖɔ gǎn xó. Ɖě mɔ do ɖu wɛ ní o. Adimɔ kú ɖe nǔgbó, é ɖɔ nyɛ gbɛnu, é ɖɔ gǎn xó jɛ́n kpo ɖe ɔ́, é ɖɔ xwe ayizɛ́n e ɖo ní ɔ́, xwe ayizɛ́n ná xwedó ɔ́ hɔn é kpo. Ó sɔgbe a? É nyí ɖɔ mlɔ wɛ ɖo ní ɔ́. É ó sɔgbe a? É nyí ma sɔgbe wa ján ma ɖe ɔ́. Gbé o te gé mi ná nu. Un kpo ɖɔ mú ɖɔ gbé yě ka ná wlán ɛhwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ka ná wlán sɛ́n ɖɔ mlɔ títí lɔlɔ. Owó tɔn kpɛví mɔ kpo lɔlɔ. É ní avɔ ɔ́ ɖo gǎnkpá mɛ nɛ ya. Xo ní mɛ a ɖɔ ní. O wa wa, é ní ɖokpó. Amɔ̌ é ní ɖokpó. Ɖokpó ɖé mɔ yé gé ɔ́. Agǐ ɖɔ ɔ gɛ́ nɔ sɛn. Yě mɔ ɖó nukún gbé gǎn tó. Ah oui. Ah oui. Din ɔ́, é George Bada ko nyi fí. Nɔ te bɔ ɖě George Bada yi dɔn din ɔ́, hǔn gǎn sɛn George Bada ɖe tɔn a? George Bada ɔ́. Hɔn hɔn. Mɔ mi se ɖo ɔ́. Lanmɛ tɔn wa, é lɔ sí nɔ te wɛ. Lanmɛ élɔ́ tɔn wa ɖawun. Lanmɛ tɔn mɔ ní wa ɖawun ɔ́. Mi ma se ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ cɛ kpá ná gbe. Un ɖɔ mú ɖɔ yě ní a wa ɖu kɛ ɖo togodo nɛ. Sɛ́ mi se ɖɔ mú ɖɔ é to nɛ mɛ ma bɛ mɔ tɔn mɔ ɖɔ gǎn jɔ a. Yi hɔn gbɔn vo ná. Ɛcɛ kpá ná gbe ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ yě ní a wa ɖu kɛ ɖo togodo. Atawo tɔn gbɔn vo. Atawo ma hɔn nɛ. Mi gbɛ́ a? O ye o nɔ te ná ɖɔ. Atawo ma hɔn sɔn Benɛ́ to mɛ é, un to nya togodo wa mɔ. Atawo, ɖě mɔ yě nɔ wlí ɖo gǎnkpá mɛ ɔ́. É dó nɔ ká lanmɛ nɔ gblé. É yi o gǎn ɔ́ ɖe gbe. Ɖɔ mú ɖɔ yě ma gǎn nɔ ɛ, o gǎn lanmɛ nɔ ma gblé ɔ́ kú ɖo gǎnkpá mɛ wa. É ná ɖo wlé vo ní. É yi zɔ wútu dó ɖɔ mlɔmlɔ. Yě ní nya amɔdé ayi, un to mlɔ mɛ é jí. É tlɔn ɛcɛ kpikpa wú ní gbe ní nɛ́ mɛ nɛ. A ɖo tó mɔ ɖɔ gǎn ya ye. Ɖě mɔ atawo tɔn do tlɔn ɛcɛ kpa ní gbe ní nɛ́ mɛ gé do nya togodo gé ɔ́. Yě ɖu ná kpe ɖo kǔdé go, ényí ɖɔ mú ɖɔ ɖě mɔ do nyɔ fɔ́n do nya ɖó fɔ́n yɔ. Gbé owó tɔn mɔ ní kpo yě do o sɛ́ do jɛ jí ɖɔ mlɔmlɔ, é da wé ní gbɛ ní. É do nya jɛ fɔ́n gé ɔ́. Wolo mɛ, wolo ɖé mɛ tlɔn. Yě ka ɖo kpe do gǎn godo. É gbɔn vo ná George Bada tɔn. George Bada ɖě mɔ jɛ awutu ɔ́, è do sɛ́n ado tó wɛ ɔ́. Ɛcɛ kpá ma wò ná gbe ɖɔ mú ɖɔ mlɔmlɔ. Awutu tɔn glogba. Yě awutu tɔn glogba gé lɔlɔlɔ. Yě sɛ́n ado godo. Wɛ é lɔ ɖu do ba yi nu kɛnɛ. Alo alo alo. Adimɔ kú ɖe nǔgbó. Mi ja xó ɖɔ nɔ te, é nɔ te, wa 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 wa. Xó ɖěvo ná ná. Ɛ o nɔ te, nɔ te, ɖó é nɔ é kpo, é kpo. Un kpo ɖo atawo sín xó ɔ́ jí. O atawo ɔ́, é yi dɔn é ɔ́, é ɖɔ lé é ná bló xwe ayizɛ́n ɖo gǎn xó. Lo ka ná sú lǐva atɔn. Ma gbɛ. Ó sú kwɛ́ din wɛ a? É ma tɛ sú kwɛ́ lɔ wa ɛ. É nyí ɖɔ a mɔ ɖɔ mlɛ. Ɖě mɔ yi do gɔ kɛ. Lɔ ma gbɛ ɖɔ mlɔ mlɔ yi ma gɔ ya gǎnkpá mɛ amɔ. Lɔ ma gbɛ ɖɔ mlɔ yi lɛ nú ná kpɔn. Gbɛ ɖě mɔ yi do gɔ gbogbo ɔfɔ ya wu yɛ gbó dédé lɔ. To gǎn Benɛ́ to tɔn jǎ mi ná vɛ. Ɖɔ mlɔ ɖě mɔ yi do gɔ kɛ lɔ lɔ. Gbé é ma kpɔn wu fɔfɔ. Gbɔdo wéwé mɛ ni. Ɖó yi mɔ atawo lé ɔ́, é se awǔvɛ́ tawun. Nɛ̌ wǎ gbɔn tɔn? Eyé. Wǎ kpɔ́n, a kpɔ́n lě mlǎ xɔ lɛ́ɛ kɔ gbɔn ya. Bó dɛn dɔndɔn, bó jlɔ́ bǐ. A kpɔ́n nǔ a? Ɖɛ kpɛ. Kpɔ́n nǔ ɔ́ ganjí. Gǎnkpá ma jɔ wa ma xɔ ɖé ná nɔ. Ɛ mi gbɛ́ a? Nu ba ba la ɖe. Ma gbɛ́ nɛ, ma gbɛ́ nɛ. Mɛ ɔ́ ɖo é ɖe yovó to mɛ. Bó yi dɔn, bó nǔ wɛ, bó ahan wɛ, kí hwenɛ́nu ká yɛ din ba ɖɔ lé lé gǎnkpá mɛ. Alo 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 mɔ nu ahan lɔ. Nǔ ɖa ɖe. Alo mɔ nu ahan lɔ. Hwɛ sú gbɔn, hwɛ sú gbɔn. A mɔ lě, a nɔ te, a mɔ lě mlǎ xɔ é wá é ɔ́, a mɔ lě zɔn ya. É ka zɔn n'i lo. Ɛhɛn. A mɔ lě zɔn ya. O din ɔ́, kpɔ́n lě yi jǒnɔ tɔn gbɔn yi. Nǔ mɔ yi jǒnɔ. Énɛ́ ɔ́ lo. É kú ɖu wɛ mɛ. Ata ó ma ɖu wɛ mɛ, a ma ji mɔ nyi ɖa. Mɛ lɔ ɖo to ɖɔ gbɛtɛ tɔn. Un ɖo militant tɔn lɛ. Un ɖo militant réseau ata ó. To ɖɔ gbɛtɛ hwegenu ɖo hwegenu ɔ́. Mǐ gbɔ ɖɔ mlɔ yi lɔ un do godo cɛ gbigba. Un nɔ do godo cɛ gba hwelɔnu tawun. A ɖo hwe tɔn nu. Ɖo hwelɔnu e ɖɔ hwelema. Un nɔ ɖɔ o lɔ. Gɔ bɔ ya xɔ lɔ gile zɔn wutu káká bɔ o nu do cí gbɔn ní mɛ ɖe ma mɔ do ná nɛ. Éwo, é ɖɔ nǔ cí gbɔn mɔ̌ wɛ a? Nǔ e zɔ́n bɔ è ɖó hwɛ n'i hwe ɔ́ nu é. Hwɛ sɔ́ amɔ̌ ɖɔ lé ɖɔ lé éwo, é nɔ sa atínkɛn gbégbé. Bɔ atín ɔ́, nǔ énɛ́ e bló é ɖe ɔ́, é kɔn tín dó to mǐtɔn wú. Mí mɔ gɔ̌ ya do, mí mɔ gɔ̌ ya do mɛ nú é gɛ́ mɛ wa. Amɔ̌ ɖe mɔ̌ é do ɖo to ɖɔ gbɛtɛ dó gɛ́, é ɖo to ɖɔ gbɛtɛ ví dó lɛ, mlɛtɛn dó lɛ. Ényí mí bɛ yí gbɛ̌ví, gbɛ̌ví mɔ lɛ dédé yɛn. A ɖo agǔnví yɛ lɛ. A bɛ pasɛ. Ka ɖo agǔnví yɛ lɛ. Ye ka wlé ayi. Hɛn? A ɖo to wlé ganja ye. Mɛ nyɔ wɛ a bɛ. Eyo, kpɔkpɔ de go na wlé. Ɖe mɔ ye ka wlé ayi. Ne wa ma, a ma na kpɔn. Ɖe mɔ do bɛ pasɛ. Ye ka do wlé ayi ɔ hɛn. A ka nɔ ka gɔ. Agǔnví yɛ lɛ ɖo aja wa ma. Ɖɔ a pasɛ bi tɔn gɔ. A pasɛ bi tɔn gɔ. Eyi gbɛn bɛ ya ta o ma. Adjimɔ kú ɖe. Adjimɔ kú ɖe nukpo. Nǔ ɖokpó yi gbɛ nɔ Adjimɔ ɖɔ xó dɔ xó mɔ yɛhwexɔ mɛ. Ɔ gɔ dɔ ɖɔ lé ma. Nǔ ɖo ganjí wɛ ɔ. Nɔte hwenu e o togán e fínɛ́ din é ɔ, Mawu Patrice Talon Guillaume ta. Lɛ́ kɔ wá ɖo lě afɔ afɔtɔn ká bǐ ayi wo afɔ hun ɖokpó gɔ́ mɛ fínɛ́ é ɔ. Bɛ lɛ́ kɔ wá é ɔ. Nǔ ɖo ganjí wɛ ɔ, é hɛn ná ɖó ahwan bɔ awǎjijɛ ná kpé tó bɔ é jǎwe ɔ́, é ná dó gbɔn dě bɔ zǐngídi ná tín hǔn. Mɛ nabí ka se wɔ̌ ce wá? Atawo ya? Éo. Togán Bɛnɛ to ɔ́ tɔn, mɛ nabí se wɔ̌ ce é wá hwenɛ́nu? Amɔ̌ gbɔn ya, éo, ɖokpó nɛ́, ɖokpó nɛ́. O mlɛ́xó Atawo ɔ́. É jǎwe xwé. Bɔ mɛ e nyí ahwanvú tɔn lɛ́ɛ yě ko se káwó lo sá avɔ. Gbangban gbídígbídí. Lo jlá ká lo sa. Aya jijɛ ɖé ma. Lo sa. Ɖó nǔ mɔ enɛ dě go lɔ. Nǔ mɔ enɛ dó ata é ma ɖɔ lo ní dé fana bɔ gbɛmí gbɔ ɖo go bo. Eye enɛ dó nǔ go ɖɔ mlɔ aku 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 lo. Jɔkú wá dó, jɔkú wá dó nǔ ɔ nɛ wɛ dɔn, nɛ wɛ dɔn sin o sí hwɛ nu ayi. Gbɛví ló mlɔ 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 alɔ ɛ. Amɔ ló mlɔ alɔ ɛ. Nɛ dɔn sin o sí hwɛ nu ayi. Ló aɖe ata wɛ e wu yɛ nɛ. Nyɛ ma xó énɛ́ ɖɔ nɛ, xó e nǔɖé wɛ zɔ́n bɔ é yi fí ɔ́ hwɛ nu sí. Ɖe mɛ ka nya lo. Ó sɔgbe a? É ma tɛ sɔgbe agbɛ, ɖe mɛ ma sɔgbe lɔlɔlɔ. Eye é ná nɔ fɔn, un do se galɔ bi yɛ nɛ. Ahan, ɖe wá xwé jɔ lo. É wá gɔ ato dɔ mɛ ma. Bó ná sɛ gan kpé wɛ abi ná lɛ́ kɔ xwé. É jɛ jɛ ma gi wa. Ɖe mɛ do gɔ kɛ lɔ. É ma nyi ɖɔ mɔ ná diri bi galɔ mɛ alɛ gbɔ ɖe ko yi. É ma jɛ te Kútɔ́nu wɛ. É jɛ te Kútɔ́nu wɛ, ó jɛ te. Ɖe mɛ jɛ te lo. Yɛ ń kpɔn bó. Gbɛ ma dɔ xɔ nɔ lé kpo mɛ fɛ bɔ. Yɛ kpɛ. Owó nɛ. Àbí ɛ nɔ te ɖěvo ɖíe, ɖěvo ɖíe, àbí mi ná se ɖɔ ɖo mɛ e ná gracier ɖe ɖo. Ye ná gracier tɔ. Fête de l'Indépendance mɛ lɛ. É ka nyí mɔ̌ wɛ nyí ɔ́. Ɖo agakpa mɛ wɛ. Agbɛjɛ. É ka nyí mɔ̌ wɛ nyí ɔ́. Gbɛtɔ́ babla ɖ'ayǐ. Ni dɔ dɔ xɔ tɔn mɛ pípípí. Énɛ́. Énɛ́. O te mi lé lé kpɔn. Bɔya ye ka ŋlɔ ma ɖɔ mlɔ. É wa nu kɛ ma dɛ. É kɛ ja magi. Amɔ̌ yi mɔ mi lé dédé ɔ́. O to ka vɛ mi lé. Ɖɔ mɛ ní gbɛgɛ lɛ ɖó ablɔɖe gbaja mɔ mɛ ná gbɔn lɔ ní gbɔn kɛkɛ tɔn mɛ. Un do sɔ wɛ kɛ. Ɛmɛ mɔ ní o jɛ gbɔ un do hɔn. Atawo tɔn ka gbɔn vo nú mɛ bǐ tɔn. Eyi ɖɔ wole ma. Nǔlínú nǔlínú wɛ ɖo azɔ kplá mɛ. Bǐ nyí ɖokpó ɔ́ a? Gɔlɔ gbóya wa ɖɔ anu wa ɖo lɔ ye. Bǐ nyí ɖokpó ɔ́ a? Xó ya bɛ wɛ zɔn ɖɔ mɔ. Ní kpɔn bó, ní kpɔn, ní kpɔn bó. Ní kpɔn tɛ, étɛ́ mɔ ye? O ɖe nyi lé kpo lɔ o. O ɖe ma nyi lé kpo lɔ o. Eo. Ní kpɔn nú klɛ bǐ kpɔkpɔta. É sì kpɔn klɛ bǐ a? Hwenu ɔ́ gbɛ ne. É ná sɔ́ hwɛ kɛ mɛ amɔ̌ nyí ɖɔ lé. Hwɛ sɔ́ kɛ mɛ nyɛ gbɛ a, nyɛ ɖo d'accord. Nyɛ yí gbe. Bó ɖɔ è ní sɔ́ hwɛ kɛ mɛ. Amɔ̌ nyí ɖɔ a ɖu to élɔ́ kwɛ́ lo bɛ́ liva to élɔ́ tɔn, lo dó wa nǔ e jló we é ná. Abǐ bó bɛ́ akɔ́n agɔn ɖě jí dó wa nǔ e jló we é ná. Bɔ è wá ɖɔ din ɔ́, bɛ̌ kwɛ́ ɔ́ wá, bó ɖo ato gblo mɛ ɔ́, a sú kwɛ́ ɔ́, é ná sɔ́ hwɛ kɛ we. Amɔ̌ a bɛ́ kwɛ́ dó to gba mɛ. Lɔ gɛ mɛ mɔ ɖo ale ma ɖó ka. A bɛ́ kwɛ́ dó to gba mɛ. Lɔ gɛ mɔ ɖo ale. Nyɛ ma ná ɖɔ. Alo gbɛjɛ mɛ nya wole bo jina gbɛjɛ. Mi a sɔ́ hwɛ kɛ mɛ mi gbɛ wɛ a? Mi wá mú amɔ̌ to ɔ́ sín kwɛ́. Yě sá sɔ́ hwɛ kɛ mɛ. O togán ye ma ɖo tó mɔ ɖɔ gbɛví lé ló mɔ. Mawu gbɛtɔ́ ń ɖ'ayǐ. Amɔ̌ Mawu gbɛtɔ́ ń ɖó mi togán. Mi wa nú mitɔn eyi mi se ɖɔ é zɛn lɔlɔlɔ. Sɔ́ hwɛ kɛ bó dó hwɛ gbɔ yě mɛ yě mɛ. Égbé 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 mɛ xɔ ɖɔ. Voilà, yě mɛ mɛ ɖo tókótó lɛ́ɛ yɔ. È lɛ́kɔ. Ɛyà lɛ́kɔ. Jɔwɛ la yi vɔ. Ntɔ́ sí gan wo. Mi ɖe gbe. Maɖugu. Tɛ́natɔn. Nɔ lɛ́ɛ, è tɔ́ mi. Mɛ e ɖo togúdo lɛ́ɛ yi, ko mi ku ce, è nǎ lɛ́ kɔ. Ajavɔn, un lɛ́ kɔ ato tɔn mɛ. Non, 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 un ko tlɛ xa ɖe. Ajavɔn. Éo, ma gbɛ́ ɖě a ɖɔ nɛ́, ma gbɛ́ nɛ́ nɛ́. Ajavɔn. Ko mi ku ce. FNM ɔ́, é wá ɖɔ xó tɔn gbé a? Ɖě mɔ, é mɛ gbɛtɔ́ nya ɖu ɖo to mɛ é. Mɛ tɔn tɔn gbele. Gajɔ ka ɖo gouvernement mɛ. Mɛɖé tɔn, mɛɖé ɖu é tɔn bó, é ma tɔn kpé kpɔ́ kpé, yě ní ɖe tɔn bó. Ɖe tɔn bó. Èyí wɛ ṣe òfẹ́ jɛ kpé. É wɛ. Èyí lɛ kɔkɔ. Akwɛ́ nyí liva to ɔ́ tɔn é ɔ́. Èyí lɛ kɔ yě ná sun. Xó, yě ná sun. Èyí ní bó tɔ́ bɛ́ sɛ́ dó hwɛ̌ có wá. Kɔ ní wá. Yě wá wɔ jɔ wɛ bɔ yě wá, yě wá ajɔ ná bɛ. Ɖɛkpɛ. Yě ma sɔ́ kɛmɛ kan wo ɖe kpé se wa. Ɖě mɔ aɖu wɛ dɔn. É wɛ dɛ. Mi sɔ wɛ kí ayi. Nya wo lɛ mɔ jɛ. Awɔ, to yɛ do la. To yɛ do la mɛ. Ayi. Nɔ te aji mɔ yi. Hǔn a mɔ gbɛtɔ́ nya wɛ nú we. È ní ɖu to ɔ́ kwɛ́ bónú énɛ́ ɔ́, è ní sɔ́ kɛ yí. Liva è ɖɔ mɛ ɖɔ livi a ma. Ɖě mɔ ma wo kpé ko do. Dálɔ ga wɛ ŋwɛ lé ɖo ke. Liva è ɖɔ mɛ. Jɛ nɔ tɛn lɛ dédé yo. Awɛ mɔ lé gbɔn dé Mawu tɔn gi. Mɛ ɖo hlɔ̌nhlɔ́n mɛ bó amɔ abɛ a ɖo mɛ xɔ mɔ gbɔn yɛ mɔ gbɔn kla mɛ sín gɔnu. Yovo Flansé tɔn lɛ ja. É sìn gidi jí dɔn mɛ. Ɖɔ ní lɛ́ kpo dossier ɖokpó ɖokpó o. É kpo dossier. 10 papier. O deligo bɔ mi já ɖe tɔn. Bá jɛ kpa ɖo fɛn jɔn wú. Kékéké. Ɖokpó e na lɛ togán e. Ɖokpó e na lɛ ɖɔ nú mi ɖi. É nɔ Fɔngbe ná tó wɛ, Fɔngbe ná tó bá ɖɔ. Ényí ɖɔ mɛ jlé mi já dó hwɛ gbɔ mɛ din. Bɔ é ɖɔ è ɖo hwɛ énɛ́ ná dó gbɔ bɔ mɛ énɛ́ ma yě ma lɛ́ nɔ xwí ɖo dɔn ǎ é ɔ́. Bó lɛ́ ɖo zǐngídi jí ɖo adǎn sí wɛ é ɔ́, mi sin dó hwɛ gbɔ mɛ bǐ. Amɔ̌ mɛ e ɖo zǐngídi jí énɛ́ ɔ́, mi ná jó mɛ ɔ́ dó. É kpódó nya ɖě ɔ́ kpó. É ɖokpónɔ ǎ mɛ. Kpó nya ɖě ɔ́ kpó. Mɛ ka mɛ ɔ́. Amɔ yɛ ɔ́, amɔ yɛ ɔ́. É má kan yɛ a? Amɔ yɛ ɔ́. Ɖɔ ní é glá hǔn, nya nɔ fí bó ɖɔ. É glá hǔn, nya nɔ fí bó ɖɔ. Eyɔ. É nyí súnnu glegbenu hǔn. Glegbenu wɛ. Nya nɔ bɛ glegbenu wɛ. Súnnu glegbenu nɔ togodo bó nɔ gblɔ dán. Wǎ to towe mɛ bá ɖɔ. Oo, Ajimɔ, mǐ ná gosín akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Bó ná yi mǐ jɛ mǐɖée sín xwe ɔ́, mǐ ní jɛ fínɛ́ akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, é ná bló, é ná zin ahwan zɔnlin. É ka zin ahwan zɔnlin káká é ɔ́, jɔmɛhún afafanɔ lɛ́ɛ ná gbɔn jɔhɔn mɛ, bó ná lɛ́ zin ahwan zɔnlin. A mɔ énɛ́ kpɔ́n bǐ ɖɛ dó ɔ́ mɛ a? Nǔjɔnú nɛ́. É hɛn mɛ bǐ mi sɛ́n wá ɔ́, mi ná kpo nǔ mɔ para-commando mitɔn lɛ́ɛ. Nǔ mɔ ye ba yi ɖo ye kɔn agba, ye bɛ défilé gbɔn jɔhɔn mɛ. Nǔ mɔ ye kú ŋɔ ɖo. Amɔ nǎ yi ɖo abɛ ɖu lɛ. Lɔmɔ ɖɔ agawlɔ mɛ kɛlɛ yi ná nɔ ya. Kabi e ná to. Abi e ná lɔn, e ná lɔn, e ná lɔn, e ná lɔn tí agawlɔ mɛ ɖo ní. Ye ɖo tlɔlɔlɔlɔlɔ sɔ ama agawlɔ ɖo ekun. Agawlɔ ɖo ekun. Agawlɔ ɖo ekun. Ye ɖo tlɔlɔlɔ agawlɔ go. Bara lɛ nɛ. Ama ahwanzɔ́watɔ́ mitɔn lɛ́ɛ nɛ. É nyɔ́ nǔjɔnú nɛ bɔ é ba yi ɖe jɛ gbejɛ gangbe tlala ahwan hún ɔ́, ye ná mi ɖo togodo lɛ́ɛ ɔ́, mi ná zán kpɔn. O nyɛ mi ná zán kpɔn lɔ gbé ahwan hún ganjí ga nɛ ya. É zán hǔn ɔ́ wɛ nyí nǔ ɔ́ mɛ. Ye ná kpɔn, ye ná bɛ yi ma. Wɛ tó ye ɖiɖɔ kɛ ɔ́, ye ná ɖo nǔ sɔ́ ná ma. Ama gawlɛ o ɖo aga gbɔn ɖo gbé gbé ye gbɔn. Mɛ lɛ́ɛ ɖibu gágá lɔ ye o. O défilé aga tɔn ma bɛ ye lé ɔ́, é yi sín nukún lɔ ye lé jí. Nú mɔ zɔ tó agawlɛ tó aga. Nú mɔ lɔ ɖɔ ná toví tosi lɛ́ɛ nɛ. Hún nú gɛ́ ɔ́ ní ɖagbɔ ɖɛ. Bɔ é jɛ hɛ̌ ɖɔ ná olúkálukú mɔ ní ko bɛ yi to nukún ati mɛ mɔ doko cɛ kpa, ati mɛ mɔ kpa nukɔn cɛ kpa nɛ ɔ́, ablɔɖe gbaja Benɛ́ to sín to ná ɖu mǐ le. Mɛ ɖě ní ma yi politique ɖo te, un to ɖɔ mlɔmlɔ lɛ́ɛ, cɛ kpa nú we ɖu. Oo, ye ma nya wa. Ago blɔ nya yi. Cɛ kpa ɖo nugbo wa. Ye ma nya wa ɔ. Mí lɛ́ɛ mí vɛ. Mɛ mɔ ní o bɛ Benɛ́ ví lɛ́ɛ bǐ ɖɔ mlɔmlɔ gbégégbé ɔ́, mɛ ní nɔ kpɔ́, un dó ɖu. Owe ní gbɛ ná mí ní dó kpɔ́n. Aga mú ɖo aga ná gbɔn lɔ. Sɛni mɔ é jɛ ɖo. Lɔ, nú mɔ gbɔ lɔ ɔ́ lé ɖíe. Amɔ é gɛ́ mɔ togán bɛ yi gédédé ɔ́, é dó bɛ yi otan. Ɖó un dó ná kpe. Lɔ nú lě vo jló. Eyi sɛni mɔ. Ɖě a ɖɔ gbɔn dɔ̌ din wɛ ná ɖɔ aɖe fí a mɛ. Ko jɔ wo nɛ ma gbɔ mí ɖɔ bó. Mí ɖɔ bó amɔ mí nɔví Jɔsi bó ní wa zan sɔn égélɛ. Ɖe mɔ ní gɔlɔ ná. Ɖe mɔ ní gɔlɔ ná. Mí wɔ ɖu ná gbɛtɔ́ sɔ́ a. Nabí mɔ Jɔsi mɔ ní bɛ yi gbɛtɔ́ sɔ́ a, nabí mɔ ní gbɔn zan nú ani tó zan mɛ. Un dó gɔlɔ ná toví tosi lɛ́ɛ ɔ́. Yi lɛ kún lɛ nya mɔ lɔ kpa mɔ ji e nɔ gɛ. Ma amɔ ma ni mɔ yi nɔ gɛ. Cɛgba ka hɛn ɖe gbe mɛ gilɛ yɔ bɛ défilé gama. Défilé de. Ye bɛ défilé ɖo ná ablɔɖe gbaja lɔ. Amɔ mi gan lɛ cán nɔ kpɔn yi. Ma nyɛ mɔ nɔ gbɔn, yě ń to, yě ń to, kpódó nú sáki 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 dó lɛ́ɛ kpó, pam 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 pam. Àwọn nɔ gbɔn yě tawun. Yě ɖu ganjí, ah, bá gbɔn a, na bɛ ɖo lɛ́ɛ ma gbɔn. É nyɔ́ ɖé mɛ a? Ó wa. Yě bɛ, yě bɛ ma. Yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ, yě nɔ jo kwɛ́ a, yě nɔ jo impôt ma. Ma bló ɖo gbɛta. É nyɔ́ ɖɔ a? É nyɔ́ ɖé mɛ a? Ó Ajimɔ, ó a ɖɔ lé a bló défilé ɔ́, un ɖo ganjí wɛ ɔ́, é jɔmɛhún byɔ́ mɛ din é ɔ́, paracommando mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná bɛ́ yě d'é mɛ. É ná bɛ́ yě ɖ'é mɛ. Ɖě sú é ɔ́, ɖě sú tó é, é ná lɔn sín jɔmɛhún ɔ́ mɛ. Yě ná bɛ́ yě ma. É ná lɔn, bɔ nǔ ná bɛ́, é ná tɔn mɔ káká bó ná jɛ te ɖo gǎn lɛ́ɛ sín nukɔn ɖo fí e yě ɖe ɔ́. É ná jɛ te fínɛ́ jo, ɖě lě nɔ, bɔ lě mǐ nɔ mɔ gbɔn é ɔ́, é ná bló gbɔn mɔ̌ bɔ mǐ lɔ ná kpɔ́n. É ná bɛ́ nya yě lé ma. É ná bló a? Nǔ lɛ́ɛ bǐ e ca kplɔ́n défilé aérien. Bɔ yě ná bɛ́ gbɔn aga, nǔ lɛ́ɛ bǐ ná bɛ́ yě lé. Bɔ gǎn ya jɛ te gǎn ɖi nukɔn jɛ ju nɛ. Wé ke nɔ ta lɔ fún ɖibu. Nɛ. Là ń do kí lɔ mlɔ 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 mlɔ. Nú mɔ yě lɔ général ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ lɔ. Yě Yě ɖo gbe sɔ mɛ. Yě ɖo wlɛ́n nɔ tɛgbɛ. Ó mi agǒ nyi fínɛ́ Ajimɔ kú ɖo nǔgbó, é yí gǎnzinkpo gǎnnugǎnnu é ɖo jijɛ ɖo mɛwigbé ɔ́ jí din, é ko lɛ́ jɛ ɖo Niger, é lɛ́ jɛ ɖo Niger ɖo azǎngagbe mǐ dó gǔdo wá yi nɛ́ Ajimɔ. Xó nɛ́ han nɛ́. Bazoum din ɔ́, Mohamed Bazoum, è flé zinkpo n'i, lo lɛ́ gɔn lɛ́ dó fí ɖokpó din. È lɛ́ kidnapper tɔn. Xó nɛ́ han nɛ́. Ɖě mɔ ye ba yi ɖo xó tɛ jɛ godo. Ó CEDEAO sín gbɛ̌ta wá ɖɔ lé, è ní ɖe tɔn bléwún lo lɛ́ sɔ́ dó gǎnzinkpo jí bléwún ɖo ya mɛ. Má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, a sú dogbo lɛ́ɛ bǐ xwíí dó yi, a wa dě tɔn, a wa dě tɔn. Xó nɛ́ han nɛ́, Ajimɔ, nɛ̌ a mɔ, étɛ́ a mɔ d'é wú? Oo, gbɛví. Ajimɔ. Gbe mì dó gbe ná CEDEAO. Ɖó Wɛtɛ jɔ gbɛtɔ́. Kúkútɔ́ ma nɔ nɔte bó kúkútɔ́ ma nɔ lɔ ma ɖe wa. Afɔ mɔ e ɖe gé ɔ́, afɔ e ɖe. Ényí yě ma ɖi afɔ ɖi gbɛ wa ɖó gǎn mɔ e ɖe sɛ sɔn Niger sín oto lɔ nu kpa ɖé ɖe. Bɔ ahwanzɔ́watɔ́ dó ɖe sɛ gǎnnugǎnnu ɔ́, é lɔ kún ɖó gbɛ̌ta wɛ ma. CEDEAO tɔn mɛ ŋkɔ ɖó bureau mɛ ma. É lɔ kún yi gǎn gbɔn wɛ dó ajɛ te. Wɛ guider tɔn dó wá ɖu. A ɖo tó mɔ ɖo gǎn ya ye. Jɛjɛ. Ɖě mɔ nú ka wò jɔ. Yě dó ba ní ényí hagbɛ́ tɔn lɛ́ɛ ma xɔ gǎn d'é go wa ɔ́, é ná cí comme ɖɔ mɔ̌ ɖɔ hagbɛ́ tɔn lɛ́ɛ nu ahwan mɛ. Yě dó ná gbe bɔ ahwanzɔ́watɔ́ yě dó lɛ́ɛ dó ɖe zɔn azinkpo jí. Hǔn azɔn ɖé mɔ toxó ɖɔ gbɛ̌ta bó ní bɛ yí CEDEAO tɔn xwe awɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, xó mɔ e ná ɖɔ, kplí mɔ e ná bɛ yí, gbetakɛ́n mɔ e ná ɖe tɔn, é yi nɛ́ yi gǔdo tɔn nɛ́. É ma nyí égbé ɖo gbetakɛ́n ní gbɛ́ ɖe tɔn nɛ́. Ɖě Mali tɔn jɛ to mɛ é ɔ́, nú mɔ jǎ yi ɖɔ é yi nɛ́ ma. Có hǎ có, mí gi mɔ é wá fó do ma. Guinée, Gabina tɔn jɔ ɖo to mɛ é ɔ́, nú mɔ jǎ yi ɖɔ é yi nɛ́ ma. Có hǎ có ɔ́, nú mɔ wá fó do ɔ́, mí gi ma. Alto, Niger tɔn ɖíe gɔ jɔ e. Jɛ ma ka nɔ xó ɖé ma ɖɔ nɛ́. Amɔ̌ Kamia ka ɖe ɖɔ mlɔ gbé ɖe mɔ e ɖɔ gé lɔlɔlɔlɔ. Ahwanzɔ́watɔ́ mɔ ní mi ɖó Niger ní to mɛ lɔ, yě ná ɖibu ná yi. Un jó Bazoum dó ɖó ní pɛrɛkún ɖó ní nɛ. Ajimɔ kú ɖe nǔgbó. Lɔgbɛ. Ajimɔ kú ɖe nǔgbó. Un ya ní hu CEDEAO sín gbɛ̌ta ɔ́. No ina ma ja ɖu kántɛ lo bobo nu. Un ya ní hu ye. Non, non, non. Afɔ mɔ nya ɖe nɛ. Ayi jɔ to ado. Amɔ̌ ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ nɔ gbe ná yí nɛ ya. E jɔ Ajimɔ jɔxó to ɛ do. Un ya ní hu CEDEAO sín gbɛ̌ta, un ya ní hu ye. Fí e ɖe bɔ Guinée tɔn ɔ́ jɛ. Burkina Faso tɔn ɔ́ ɖo fínɛ́. Gbanwun. Bó jijɛ wɛ. Mali abǐ fítɛ́ tɔn ɔ́ ɖo jijɛ wɛ bó fínɛ́ tɛgbɛ. Ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ jɛ́n yí azinkpo lɛ́ɛ bó ɖe nu ǎ. Gbeta ɖokpó e ɖe tɔn ɖě lɛ́ɛ yǒ ɖe ɖě tɔn ná azɔn nabí ɖé nɛ́ yǒ ɖe tɔn. Gaji eyi nɔ ɖɔ nɛ ma. Eyi nɔ ɖɔ nɛ ma. Sin kɔn nyi kpákpá nɛ́ gbé sín gbeta nyɛ nɛ́ ɔ́. Sin kɔn nyi kpákpá nɛ́ gbé é ɖo bɛ̌ nú ɖě ǎ ɖó a? Zo nyi nú kokló wɛ, é ɖo bɛ̌ nú ɖokpó ǎ ɖó a? Ɖó nǔ e zɔ́n é ɖíe. Nɔ te wɛ. Ye ka ye mɛ o wɔn ni a ɖo kplé ɖo etré. Un do ba yi. Nɛ̌ gbɔn ye ma yi Niger to ɔ́ mɛ bó yi bló kplé ɔ́ a? Nɛ̌ gbɔn ye mɛ bǐ xwíí ma dó jɔmɛhún? Ye mɛ CEDEAO sín gbɛ̌ta, ye mɛ bǐ xwíí ma dó jɔmɛhún kpódó Mohamed Tinubu kpó bó yi Niger to ɔ́ mɛ bó yi bló kplé ɔ́ ɖo dɔ̌n a? Gbɔn lo. É ɖíe. Iye jɛ mɛ. Militaire ma yi lélẹ̀ awɔ. Bɔ din ɔ́, to e mɛ nǔ ɔ́ ɖo jijɛ ɖe wɛ é ɔ́, mi jó to ɔ́ mɛ dó, lo wá yi tɔn to e mɛ nǔɖé ma jijɛ ɖe ǎ é, bó bló kplé ɖo fínɛ́. Kplé xó énɛ́ e nɔ ɖɔ é ɔ́, Ajimɔ, xó énɛ́ sɔgbe ǎ, nú ɖo ganjí wɛ ɔ́. Ná kan nǔ ɖokpó byɔ́ yi. Ényí ɖɔ è nɔ ɖɔ service de renseignement, CEDEAO ɔ́ ɖó wɛ. CEDEAO sín gbɛ̌ta ɖó service de renseignement yi. Nɛ, ya ɖó service de renseignement. Ya ɖó wɛ. Président sín kplé kpó nú tɔn. Ɖokpó ɖokpó ná ɖó etɔn. Amɔ̌ nyí ɖɔ è lě wá sɔ́ Ényí gbɛ̌ta ɖaxó ɖokpó ɖo te ɔ́, è nǎ lɛ́ ɖó service de renseignement yětɔn. É ná ɖo to ɖokpó ɖokpó mɛ, má tunwun ɖɔ lé a, nǔ lě jǎ jɛ to lě mɛ, nǔ lě ɔ́ ɖo nǎ jɛ wɛ, nǔ lě ɔ́ ɖo nǎ jɛ wɛ, bó hɛn ná flín ɖɔ nú yě. Gbangban. Wlɛnwín tɛ́ mǐ ka ná zán bɔ nǔ ɔ́ ma ná jɛ ǎ? È ɖó ná ba. È nɔ jó nǔ ɔ́ dó bǐ xwí bɔ nǔ ɔ́ nɔ jɛ hwɛ̌, bɔ é jɛ kpé lo ɔ́, è nɔ wá ɖɔ lé. Má ɖɔ ɖokpó nú we a? È ɖɔ lé vodúngbégbla ɖokpó ɔ́, lé è nǎ nǔ énɛ́ ahwan akpá ɔ́ bónú yě ní tɛ́nkpɔ́n lobo sɔ́ Bazoum wá ɖó ganjí. Bazoum sɔ́ gǎn ɖé jɛ́n wá wɛ a? Ényí lɔ ɖɔ mlɔ mlɔ. Gbɛ́ ma nyi ɖɔ ɖokpó jɛ́n sɔ́ ná wá wɛ a? Nɔ te. É ma nyi ɖɔ mlɔ lɛ gbé. Vodúngbe lé kpo mɔ yi na jɛ gǎn lé kpo mɔ yi na égé lɔ lɔ lɔ. Ɛ ɖe gǎn lé kpo lɔ kpé. Gbɛ́ ma ná nyi ɖɔ mlɔ mɛ ɖé mɔ militaire ná ɖe azinkpo jí ɖɔ mlɔ mɛ gé ɖó tɔlɔ ɛ, é ma ná bɛ lé bla. A tunwun nɛ mlɛ, è nǎ zé président transition mi lɔ. É jɛ è nǎ sɔ́ yi fínɛ́. Ma nɔ é ɖo nukún kpé dó tɔ wú ká bónú é nyí ɖɔ Bazoum sín gǎnzinkpo jí wá, è nǎ bló sɔ́mi sɔ́mi bó ná sɔ́ mɛ te sɔ́ mɛ ɖěvo. Nǔ énɛ́ ɖo jijɛ ɖo mɛ gbɛjɛ ɔ́ sɔgbe a? Bɔ mi mɛ e nyí mɛ bó ɖo gbɛ̌ta e nyí togán e ɖo gbɛ̌ta e nyí CEDEAO ɔ́ tɔn kpódó ɖě tɛ́ é lɛ́ kpo ɖě. CEDEAO kpódó UEMOA kpó ɔ́, mi lɛ́ yi kojo ɖěvo. Bó ɖe wlɛnwín ɖěvo lɛ́ɛ tɔn bó ɖɔ nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn nǔ ɔ́ ɖě má sɔ́ ná jɛ ɖo mɛwigbé ɔ́ jí a? Eya. Étɛ́ ni tɔn, étɛ́ ni mǐ ɔ́ gɔ wá godo ɔ́ ɖo gbɛgbɛ jí. Yě ní flí azinkpo lɛ́ɛ mɛ ganu ɔ́. Étɛ́ ni tɔn wa? É nɔ nɔ gɛn un jɔ nɛ. To hɛn lɔ. É hɛn to lɔ kpódó syɛ́nsyɛ́n, é hɛn to ɔ́ dó syɛ́nsyɛ́n jí bɔ toví lɛ́ɛ mɔ agbɔ̌n ɖ'é mɛ a? Bɔ wǔvɛ́ jɛ mɛ lɛ́ɛ wú. Din ɔ́ ɖěvo ɖíe, a jɛ mɔ má flín ɖěvo ɖɔ nú we. È ɖɔ lé è nǐ sɔ́ Bazoum wá. Gǎn e nyí ahwankpá sín gǎn bó yí gǎn dó alɔ mɛ dɔ̌n din é ɔ́, a se déclaration ɖě bló wɛ. Ganjí. A se a? É ɖɔ jí yě mɛ e nyí djihadistes dó sin golobyɔ́ kútɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, ahwankpá ɔ́ nɔ sɔ́ nǔ ɖɔ émí ná tán ahwan mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, bónú yě má byɔ́ to ɔ́ mɛ ó. É nɔ wá jɛ vlanɔfo ɖó xó e ɖɔ ɖɔ n'i. Lé é nɔ wá jɛ bɔ é nɔ è sɔ́ nǔ bó xwe nǔgbé ɔ́ lé, mɛɖaxó Bazoum nɔ ɖɔ lé è nǐ ná gbɔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, è nǐ jó yě dó. A é ɖɔ n'i. Ɖo tó nǔ e ahwangán ɔ́ ɖɔ é. Ní a se xó tɔn amɔ̌ ɖɔ lé nǔ énɛ́ lé é nɔ cí nǔ ɖɔ é nɔ ɖɔ lé è nǐ jó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ dó lé. Amɔ̌ é cí mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n hú gǎn ahwankpá émí yɛ tɔn ɔ́. Nukúnsin ɖo mɔ̌ ɖo to mɛ bɔ é jó dó ó. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ vɛ́ ahwankpá wú. A ɖo xó ɔ́ mɔ a? Ényí ɖɔ ahwanlyɛ́nú wɛ xwedó yě ɔ́, nǔ ɖě xwedó yě ɖ'ayǐ ɔ́, nɛ̌ gbɔn bɔ é yɛ mɛ nyí togán má sixú ɖe wě tɔn xá ahwankpá tɔn bónú yě ɖó ahwanlyɛ́nú téwúngbéjú e ná sixú tɔ́n ahwan mɛ énɛ́ lɛ́ɛ a? É jɔ nǔgbé ɖé mɔ yi lɛ bɛ yi militaire do se gǎn ɔ́ ɖe lo. Gbé yi ná tɔn ahwan mɛ gɛ́n lɔ lo nɛ́ o. Hǎn yě ná sixú tɔ́n ahwan djihadistes énɛ́ lɛ́ɛ bɔ yě ná sa avɔ dó gǔdo tó ɔ́. Nǔ e ka nɔ vɛ́ nyɛ ɖo nǔ ɔ́ mɛ ɖíe, ɖo nǔ énɛ́ mɛ ɔ́, a jí mɔ. Ényí ajinakú we kplé lo ɖo hun xo wɛ ɔ́, gběhan lɛ́ɛ wɛ nɔ se wǔvɛ́ ɔ́. Xo lɔ bǐ kpata. Toví wamɔnɔví lɛ́ɛ wɛ ɖo wǔvɛ́ ɔ́ se wɛ din. Bazoum ɖo wǔvɛ́ se wɛ a? Vǐ tɔn kpó asi tɔn kpó din ɔ́, yě ɖo nǔ ɖagbe ɖu wɛ kpó vivo mɛ din, bɔ nǔɖuɖu ɖo yi wɛ ganjí, ahan ɖagbe ɖo jǐ tɔn yi wɛ. Lo ɔ́ toví. Ɖɔ mì ɖɔ ná yɛ mɔ ní kpli lɛ. Ɖɔ xwe tɔn tɔn nú nya kpli ɖo nɛ. Amɔ̌ yě ní ma ɖo nukún ɖó nǔɖé ɖo hɛn nɔ. Nukún mɔ jɛ gbɔn ɖɔ ayi. Yě ní ma ɖo nukún ɖó nǔɖé ɖo hɛn nɔ. Ɖó nú mɔ ní jɔ káká bɔ militaire lɛ ò vɛ mɛ ɖo azinkpo jí. É ma ná nyí ɖɔ mɔ ɖɔ yě ná wa azín xo militaire tɔn. Un wa agɔ̌ yɔ ní wa. É ná bɛ wun nya yětɔn. Yě da yí gbe wɛ a? Yě ma gbe ayi lɔ gbɔn lɛ kpaɖé kpé mɛ wa. Ényí mi jɛ zun frontière lɛ bǐ kpátá do é ɔ́, yá ɖu nǔ lóo. Yá ɖu nǔ ɔ́, lɔ gi ɖo ní. Amɔ̌ yǒ gbɛ mɔ mi yi lɛ ɔ́. A se nǔ e ɖɔ nyɛ. Jɛ wun. Yǒ mɛ lɛ. C'est bon. Yǒ gbɛ din ɖɔ lé uranium émítɔn ɖokpó kún ná yi France o. Eye wo France ní nɔ fí ɖé. Ou bien. Uranium ɖokpó kún ná gosín to mǐtɔn mɛ lɛ yi France o. Yɛ France mi nɔ to yi nɔ. Ya. Mɔ kó aɖu. Ni mɔ wlɔ yɛ nɛ ɖi. Ɛ jɛ mi ná xo. Ɖɔ yě mɔ coup d'État glɛ jɔ lé ɔ́, o to mɔ ní kpo lé ɔ́, na yě ní yě glɛ do yi do xɔ hun sin ɖɔ lɔ. O ginu mɔ yě ɖó to e to lɛ ná hɛn ɖó. Ɖó é ma nyí nɛ̌ wa, Mawu to lɔ tɔn é nɔ tíin, Mawu lé kpo tíin. É to ɖé ɖe gbe agě ɖɔ Mawu tɔn tíin. Hǔn ényí ɖɔ mǔ ɖɔ yě to gǎn mɔ ní kpo, bɔ coup d'État ma wǔ nya wa lɛ́ɛ ɔ́, yě ní yí nǔnywɛ́ gbɔn fínɛ́. Lo ɔ́, ginu mɔ yě ɖó to ví e to ɖě dó lɛ́ɛ dɔn ɖó. O ɖěvo e mǐ ná ɖɔ é ɔ́, wɛ nɔ lé yě mɛ mi ɖo mɛwigbé ɔ́ jí bó kpɔ́n nyi to ɖě lɛ́ɛ, yě ní yi azɔ̌ mɛ Benɛ́ to ɔ́ tɔn. Voilà. Mi yi wěmaxɔmɛ Benɛ́ to ɔ́ tɔn, togán Patrice Talon nyɛ gbɔn fí lo dó gbe nú mi. Ɖó hwenu ɔ́, hwetɔ́nu ɔ́, ée ɖɔ è nǎ ɖó alɔ to ɔ́ sín wú é ɔ́, mɛ bǐ bɛ́ xó sú, o cá xo o, é ɖo gǎnjǎ gosín alo é kéké bɔ é xá gbǎjɛ ɖɔ lé é ná ɖó alɔ to sín ɔ́ wú ɖó fí ɖé lɛ́ɛ tíin bó kún kplá to ɔ́ dó nukɔn ó. Amɔ̌ fí e ɖɔ lé yě kún o nɔ énɛ́ ɔ́, é kún ná, é ná wá gǎnzinkpo jí azɔn wegɔ́ ɔ́, bɔ atɔngɔ́ mɛ ɖé kún ná ɖu é ɔ́, a wá gǎnzinkpo jí azɔn we ɔ́, a nǎ jɛ te ɔ́, mɛ ɖé kún ná ɖó alɔ énɛ́ ɔ́ wú ó. É hɛn ná ɖó alɔ wú hwetɔ́nu sín. É ka gbɛ́ hǔn. É gbɛ́, é gbɛ́. Yě ní yi wěmaxɔmɛ énɛ́ ɔ́. Ényí ná bɛ́ yi ɖi lé dé dó lɔ mlɔ ya jɛ te nɔ. Ganjí. É ɖɔ. Mi a jɛ te mi ɖɔ. Lé mi a jɛ te. Ɖé kpo mɔ ná bɛ ɖɔ azǎn kpé dɔn lɔ, ní jɛ te dɔn fɔ yɛyɛ, awu yɛyɛ. É ná jɛ, é ná jɛ te, mɛ bla xɔ ɖésú ɖɔ. É ɖɔ ní ma. O, Ajimɔ, mǐ sɔ́ yi nukɔn wú mɔ̌ ǎ. Gbe mǐ ná dó nú we ma ɖɔ hwenu kúdó xó. A se a? Kúdó xó ɖó lě a ɖu gbɔn sɔ é un ko mɔ we. A nɔ gbɛjɛ mɛ. Un tɛ ka kpo ná ma ɖu alo. Alo didi ɖɔ blɔ, didi ale ɖɔ blɔ o, vǐ lɛ́ɛ zɔn mɛ, vǐ á ɖu nu. É ɖíe, ɖo nǔ e a ma tunwun ɖu ma xwlé mɛ, ago wɛ nɔ hun mɛ. Alo ma ɖu ɖu ka. Go go wɛ nɔ hun. Ago yi ɖe gbegbe nɛ. Go go wɛ nɔ hun. Ava ɖe ke ɖɔ blɔ ko ɖe kete jɛ. A se a? O. Eya sɛ tɔnu ma ɖu ɖu yi. Mɛɖaxó Boris, d'alɔ mɛ bónú mǐ ní yi agbɔ̌ kléwún xwí bó ba yi dó gesi jí. Dó gesi dandan bɔ Rabi Lotus sín jǒnɔ wɛ mǐ ná yi. Có nú mǐ ka yi jǒnɔ tɔn ɔ́, mi sɛ́ xó e ɖo atɛ ɔ́ jí fínɛ́ ɔ́, mi sɛ́ dó mǐ, mɛɖaxó Boris. Toví súnnu, toví nyɔ̌nu, mi mɛ e ɖo Kútɔ́nú, Agbǒmɛ, Káláví kpó xá lɛ́lɛ̌ dó fínɛ́ lɛ́ɛ kpó é, mi ná tunwun tɔn ɖɔ gbigbɔmɛnúwa gɛnnyigɛnnyi ɖokpó ɖíe Maître Rabi Lotus é sɔ́ nyi te nú mi, bɔ xóta e jí è ɖe ɖo fínɛ́ é wɛ nyí Grand Rituel du Feu. Nǔwiwa nɛ́ ɔ́, azǎn 3gɔ́ zǒsun ɔ́ tɔn gbe wɛ è sɔ́ ɖó, ɖo dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ sín agbasá e ɖo Aglǎ fínɛ́ é ɖo gan 3 dín nukún we 15 mɛ. Xwégbébyɔ́wéma ɔ́, caki 7 xlowún é wɛ a sú, lo mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yí bó ná we acɛ, bɔ a nǎ yí wěma e nyí déesse Kali tɔn é, bɔ a nǎ yí bougie kantúntún tɔn ɖokpó, bó ka ná yí eau miraculée ɔ́. Avɔ wěwé é wɛ mi ka ná dó bá dó nɔ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín odo e mɛ ná. Ényí mi ná nɔ zɔ lo ná kan nǔɖé byɔ́, mi xo alǒkan 68 13 41 17 abǐ 69 32 65 74. Mi dlɔ́n dó dɔ̌n bónú nǔjíwǔ gbigbɔmɛ tɔn ɔ́ ní cɛ dó mɛ jí. Dɔ̌n wɛ è nǎ dlɔ́n dó bɔ nǔjíwǔ gbigbɔmɛ tɔn ná jɛ dó yě jí, Ajimɔ, kú ɖe nukún. Ganjí, nú mɔ é nyí gbɔn nɛ́, é nyí ɖɔ mɔ̌ ɖɔ yě ma nya vɔn wá ɔ́, ɖó gbɛtɔ́ nǔví ɖo gbɛ mɛ é, hwlɛngán miɖée tɔn mi ɖó ná din. Ná mɛ jɛ ka ɖo gǎnjabí a ɖo jijɔ wú ɔ́, nú mɔ a wa lɛ́ɛ bǐ ɔ́, Mawu ná yí wa en bonne et due forme. Hǔn a ka ná do mɔ ka tútú, un do mɔ jijɔ wú ɔ́, o yɛ ɖé mɔ amɔ gɛn dédé ɔ́, é yi a ná we do. Vinɔnu ka nyɔ́, ka nɔ se gbeɖé. Maître Lotus lɔ fún. É wɛ ɖo fí. Kpakpa cɔ̌ngɔn cɔ̌ngɔn tɔn. Lɔ fún gǒ ɖó dlɔ̌n bí cɔ̌ngɔn cɔ̌ngɔn. É ná kɛ ɖo kpa tínmɛ. Nú mɔ nú wiwa lɔ ɖó ná nyí gbɔn. É ná tínmɛ ná mɛkpɔ́ntɔ́ mɛtɔn lɛ́ɛ. Oh, merci. Maître Rabi Lotus. Mi fɔ́n mɔ. Mi fɔ́n ganjí. Jǎun ná mi. Mi dó gbe nú Mawu gbɛɖótɔ́, mi dó gbe nú nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ. Mi wá e nyí Grand Rituel du Feu, xóta e jí mǐ jló ná jínjɔ́n ɖe ɔ́ nɛ́. Mi ná mɔ ɖɔ jí mɛ que gbɛtɔ́ ɖě mǐ nyí ɔ́, kancícá ɖé lɛ́ɛ ɖo mǐ tɛ́ntin. Kancícá e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, nɛ̌ wɛ é ka nyí gbɔn? Mi ná mɔ ɖɔ hwɛ kpódó gbɛtɔ́ kpó hɛn ná kpé nǔ, bɔ mɛ ɔ́ hɛn ná ɖɔ a, nyɛ wɛ a nǎ mɔ. Xó énɛ́ ɖě ko ɖɔ nú ma tɛ zé bó wa nǔɖé ná ǎ. Yɛ ɖé ko jɛ te fínɛ́ bó yí azɔ̌ bó wa. Ɛ? Ɛ. Ɖó nu gbɛtɔ́ tɔn vodún wɛ. Hǔn étɛ́ ɖɔ nǔɖé ɔ́? Ná mi lɔ ní nukpa gbɛtɔ́ tɔn lɔlɔlɔ. Vodún wɛ. Vodún nɛ. Bẹ́ẹ̀ ni. Donc hwɛnɛ́nu nǔ énɛ́ ɖě ɖɔ é hɛn ná wá agir dó jǐ towe. Mǐ lɛ́ kɔ sín akpá énɛ́ xwé ɔ́, hwi ɖésú mɛ gbɛtɔ́ ɔ́, é hɛn nɔ dó nu mɛɖé. Nǔ élɔ́ un sixú bló ǎ, a sɔ́ sixú bló ǎ. Ɖó nu towe ko ɖɔ nǔ élɔ́ ɔ́, un sɔ́ sixú bló ǎ. A hɛn a wa nú kɔn nyi dó nɔ towe, bɔ nɔ towe hɛn ná ɖɔ a nǎ mɔ, kabǐ vǐ ná bló nú we. Égbe ɔ́, nu dó vǐ nɛ́. Nu dó vǐ nɛ́. A hɛn a mɔ azɔ̌ ɖo fí ɖé, bɔ nǔɖé ma sín nǔɖé wú a jó fínɛ́ dó. Gǎn e ɖo fínɛ́ ɔ́ hɛn ná wa dó nǔ towe sín. Bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ sɔ́ nyi fí ɖé, bó ná wa azɔ̌ ɖé gbeɖé bó ná wa ǎ. Kabǐ a hɛn a kpé nǔ xá gbɛtɔ́. A hɛn a kpé nǔ xá súnnu bɔ súnnu ná bló nǔ dó nǔ towe. Bɔ a hɛn a mɔ asú, a mɔ asú ɖě bó ná da ǎ. Kabǐ nyɔ̌nu hɛn ná bló nǔ dó nǔ towe, bɔ sɔ́ si lɛ́ mɔ asi ɖé bó ná lɛ́ vɔ́ da ǎ. Nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖo gbɛzán towe mɛ ɔ́, tunwun ɖɔ nukɔnyiyi ɔ́ ná vɛ́ wǔ tɛgbɛ. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ zé nǔ e wá nyí Grand Rituel du Feu. Ɖó zo wɛ nyí vodún Xɛbyɔso. Bónú mǐ ná jǎwe, vodún Xɛbyɔso ɔ́ nyí Saint Michel. Saint Michel ɔ́, xúhlɔ́n myɔ tɔn ka wɛ. Lo mǐ ná mɔ ɖɔ xúhlɔ́n myɔ, myɔ wɛ nɔ zé bó nɔ dó nǔ nylakan lɛ́ɛ zo ná. Nú ɖɔ zunkɔ́ kpé jí fí din ɔ́, é hɛn ná xo kplé, bó ná bɔ myɔ ɖ'é mɛ bó ná fyɔ́ ɛ, bɔ fínɛ́ ní mɔ tɛn bó zawě. Donc mǐ ɖɔ ké ɖó kpódó nǔ e mɔ wɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ kpó. Éeǒ, a hɛn a jɔ ɖo hɛn ɖé nu bɔ hɛn énɛ́ nu wɛ ó dó nu hɛn énɛ́ ɔ́ nu. Gbangban. Bó ɖɔ hɛn lě nu ɔ́, nǔ lě ná nyí gbɔn lě ǎ. Bɔ hwi mɛ e ka jɔ ɖo hɛn énɛ́ nu ɔ́, nǔ énɛ́ fɔ́n tɛgbɛ ɔ́, é ná xwedó hwi ɖó a jɔ hɛn ɔ́ nu. Mǐ ɖɔ que mǐ ná bló nǔ wɛ nyí grand rituel du feu. Bá dó mɔ tɛn bó bló bó désenvoûter gbɛtɔ́. Nǔ e ma tún kan nú yě. Ma tún kan nú yě. Nǔ e kpó alǐndɔn tó kpó cá, bɔ nǔ énɛ́ ná zɔ́n bɔ a ma ná yi nukɔn ǎ. Mǐ ná wɛ́n kan énɛ́ lɛ́ɛ. Ényí ɖɔ è ko dó nǔ ɖé hɛn towe nú valavo, bɔ nu dó hɛn mitɔn jí, bɔ hɛn mi ma ná yi nukɔn ǎ, mǐ ná wɛ́n nu dó ɔ́. Ényí ɖɔ mǐ ná wɛ́n famille sín kancícá ɖɔ è ɖe ǎ. Mǐ ná wɛ́n nu dó sín hwɛ jí. Nu dó e ɖo hɛn mitɔn nu. Ɖo hwɛ jí é ɔ́. Bɔ mi mɔ yi nukɔn ǎ, bɔ é ɖo hwɛ jí ɔ́, mi mɛ e wa nǔ wa mɔ̌kɔtɔn sín domɛ, mǐ ná wɛ́n nu dó mɔ̌kɔtɔn. É wɛ nyí grand rituel du feu. Nǔ wa mɔ̌kɔtɔn mǐ zé dó dimanche 3 septembre. Azǎn atɔngɔ́ zozun ɔ́ tɔn. Zozun ɔ́ tɔn. Wefun cɛ́nɛtɔ́ lɔ. Dimanche 3 septembre ɖo Maison des Jeunes Agra. Maison des Jeunes Agra, Maison des Jeunes Agra tɔn fínɛ́ ɔ́ mǐ ná bló nǔ wa mɔ̌kɔtɔn ɖo 15 heures. Hǔn au plus 14h30 ɔ́, mɛ bǐ ko fínɛ́. Ɖó xo 15 heures 15 ɔ́, mǐ ná bɛ́ nǔ wa mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka ɖɔ mɛ e ná wá nǔ wa mɔ̌kɔtɔn sín domɛ, 7000 francs wɛ ná sú. 5000 francs. 7000 francs. Caki 7. Caki 7. Étɛ́ wútu nyí ní? A sú 7000 francs, a jlǒ ná hɛn nǔ ce bó ná wá. A ɖó acɛ bó ná yi má yí wěma ɖé tɔn papier de la déesse Kali. Déesse Kali ɔ́, Inde sín esprit wɛ. Mi ná mɔ ɖɔ sport ɔ́ sín bǐbɛ́ tó, mi ná mɔ ɖɔ è ɖe esprit ɖé bɔ é hɛn nǔ ɖo alɔ mɛ, bó hɛn myɔ, myɔ e ɖo alɔ tɔn mɛ mǐ jló ná zán. Hǔn é ɖó papier ɖé fínɛ́ bɔ è nɔ wlán nǔ e è ma sɔ́ jló ná mɔ gbɛzán mɛtɔn mɛ ǎ é. Ya, accident, kú ajiji. É ka ná zɔ́n kú ajiji bɔ a mɔ kwɛ́ bɔ nǔ e a wa ɔ́, é ná te có wa bó nɛ́. Gbangban gbidigbidi. Nɔ ná wó kɛ nǔ ɖó te nú kwɛ́ ya mɔ yi. A hɛn a lɛ́ nǔ fɛ bó ná bló, bɔ é ná zɔ́n azɔn wútu, bɔ a sɔ́ sixú wá bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Amɔ dede ayi. Mi wó jɛ gɔmɔ wa. Gbangban gbidigbidi. Donc a yí papier de la déesse Kali ɔ́, wěma tɔn ɖé fínɛ́, bɔ a nǎ yí wěma tɔn, a mɔ yɛ tɔn ɖ'é jí. Wěma énɛ́ jí ɔ́, nǔ e a ma sɔ́ jló ná mɔ ɖo gbɛzán towe mɛ ǎ é, a nǎ wlán bǐ xwíí dó wěma mɔ̌kɔtɔn jí. Nǔ e a ma sɔ́ ba gbɛzán towe, nǔ e a ma sɔ́ ba ɖo gbɛzán towe mɛ ǎ é, bɔ é ɖo ya dó nú we, a nǎ wlán, azɔn wɛ a, nǔ ɖěbǔ a nǎ wlán ɖó fínɛ́. A wlán bǐ ɖó jí. A wlán bǐ ɖ'é jí. Ée a wlán ɖ'é jí ɔ́, gan xo bɔ mǐ bɛ́ azɔ̌ xɔsá ɔ́, zo e nyí déesse Kali ɔ́ sín zo ɔ́, a nǎ wá zé wěma mɔ̌kɔtɔn ɖ'é mɛ, bó ná fyɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn sɔ́ ná lɛ́ kɔ wá gbɛzán towe mɛ ǎ. Hǔn mɛ yi ɖɔ mɔ ɖɔ mì ná dó kpɔ́n te go ɔ́, ényí ɖɔ mɔ ɖɔ vǐ a ma mɔ ji ɖé zo dó a ma dó mɔ vǐ ji nɛ ya, azin ɖó nya kɔ dó ayi nɛ ya, abǐ ye hɛn ali jɛ gblé kétékété lɛ ya. A wlán wě dó wěma jí. Wě dó wěma mɛ ɔ́, ényí ɖɔ ye zé dó myɔ mɛ, myɔ fyɔ́ wěma lɔ tlóló lɔ. Gbé nú kílẹ̀ bǐ kpátá ɔ́, é fyɔ́ zɔn gbɛzán yɛ mɛ. Wɛn gbɛzán yɛ jɛ jlo kókó ɖɔ ní alé ɖe. A jɛ gɔmɔ jɔ lo. Jɛ dɔkun lɛ mɔ ji. É ɖo mɔ̌ hǔn, ényí ɖɔ lé, mlɔ́ ayǐ bó yi sá afɔ dó ɖɔ è ɖe a? Eye o, lo ma ɖɔ ní ma ɖɔ ní nɛ. Lo ɔ́, è ka tún kan nú we, bɔ a jɛ jlo kókó é ɔ́, a gbɔ fínɛ́ bó jɛ nǔɖé wa jí ɔ́, dɔkun towe ɖo gbě lɛ́ɛ ná jɛ wa jí. Ná jɛ wa jí. Donc hwenu e a wlán nǔ lɛ́ɛ ɖó kan énɛ́ jí bɔ mǐ zé bó sɛn nǔ mɔ̌kɔtɔn bó wá, è nǎ zé bougie ɖokpó nú we. É nyí bougie couleur jaune. Bougie mɔ̌kɔtɔn, azɔ̌ tɛ́ wɛ é jló ná wa? Mǐ ná tá bougie ɔ́, bɔ nǔ e nyí lien malédiction, kancícá a ko dó kpó nǔɖé kpó tɛ́ntin, hwi mɛ ko jɛ adɔgo kpɔ́n valafo, bɔ yɛ énɛ́ ɖo ya dó nú we wɛ é, hwi mɛ ko dó nǔ blablabla ɖé sín é, hwi mɛ kpó mɛ kpó ko ɖó accord ɖé, kabǐ bon, nǔ e ko nyí esprit mauvais bó ná gɔ́ alɔ nú bǐ xwíí ɔ́, bougie mɔ̌kɔtɔn ná sɛn kancícá hwɛ kpódó bougie esprit nú esprit nú. Bɔ nɛ̌ mǐ ka ja zán bougie ɔ́ gbɔn? Ná yi tá ɖó xwé gbe wɛ a? Éwo, xɔsá wɛ mǐ jló ná tá ɖe bó ná wa azɔ̌ ná. Ɖó gan hwenu e gan ná xo mǐ ná ylɔ́ wɛnsagun bɔ é ná jɛ te ɔ́, bougie énɛ́ kpódó mǐ kpó wɛ ná ɖó en contact, hwɛ kpó bougie ɔ́ kpódó wɛnsagun kpó ɖó en contact. Ɖó hwenu e hwɛ tá bougie ɔ́ bó hɛn alɔ mɛ lě ɔ́, bougie ɔ́ jí wɛ é ná jɛ te ɖó. Myɔ e ɖo bougie ɔ́ mɛ é ɔ́, myɔ énɛ́ mɛ é jló ná gbɔn bó ná wa azɔ̌ xá we. Nɔ te bó. Ényí ye tán bougie ɔ́ ɖo te, wɛnsagun ka jɛ bougie jí ɖó ní gbǎkún ɔ́, bougie ɔ́ ma cí. Bougie ma cí. Ɖó zo e ɖo myɔ mɛ, zo e ɖo bougie ɔ́ mɛ fínɛ́ bó jijɔ zo ɔ́ mɛ wɛ é nɔ gbɔn bó wa azɔ̌. Ényí ɖɔ é ná jɛ te ɖo bougie jí wɛ ǎ, mais zo e jǎwe ɔ́. Amɔ̌ un ɖo jɔhɔn mɛ ɖó xó ɖɔ a ɖó a. Gǎn ɖó mi kpɔ́n wɛnsagun sín mi alɔ mɛ, mi ná mɔ ɖɔ myɔ ɖé ɖo alɔ tɔn mɛ. Nǔ e ɖɔ è ɖe fí ɔ́, gbigbɔ mɛ sín nǔ ɖɔ wɛ. Gbigbɔ mɛ sín nǔ wɛ. Donc hwi mɛ e ɖo azɔ̌ wa wɛ gan xixo mɛ a sixú mɔ ǎ. Mi tɛ ka hɛn mi lɛ́ɛ hɛn ná mɔ. Ɖó mǐ mɛ e ɖó acɛ bó hɛn ná mɔ nǔ gbigbɔ mɛ, mi ɖe mɛ hɛn mɔ. Mais hwi mɛ ɖo fínɛ́ hwɛ ná tunwun ɖɔ hwɛ ná mɔ ɖɔ hwɛ ná sentir ɖɔ mì kpódó yɛ ɖé kpó ɖo te. Ɖó zo ɔ́ mɛ wɛ é ná gbɔn bó ná wa azɔ̌ xá we. Donc ée a sú 7000 francs, a ná yí bougie, bó ná yí papier de la déesse Kali, bó ná yí sin go ɖokpó. Sin ɔ́ eau miraculeuse. Sin énɛ́ ɔ́, a nǎ zé wá yi xwé gbe, bó ná kɔn dó wǔlɛsín towe mɛ. Lo wɛ ná zé bó ná lɛ wǔ ná. Hwi mɛ mɔ sa nǔ, a hɛn a zé bó mí gbɔn ajɔ̌gban tɛn towe. Hwi mɛ ɖě amlɔ dídɔ́ vɛ́ xɔ towe mɛ ɔ́, a hɛn a zé bó mí gbɔn xɔ mɛ. Éyɛ́ nɔ nya yɛ nya kankan nyi zɔ nú mɛ. Énɛ́ é nɔ nya yɛ ná kan sín. Akpo có lɔ mɛ a ɖó nú kílẹ̀ ná yí zɔn. Caki 7 mɛ a ɖó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ná mɔ ɖe bɔ é ná nya yɛ ná kan dó zɔ nú mɛ. Fí énɛ́ ɔ́, Un zé spectacle 7 ɔ́, é ɖó kwɛ́ ɖěvo ná lɛ́ wá sú wɛ a, abǐ kwɛ́ ɖokpó ɔ́ jɛ́n sú kpó bó nɔ wá dó? Ɖó mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě wá ɔ́, è nɔ wá ɖɔ, è nɔ wá jɛ ɖě, mi ná xɔ élɔ́, mi ná xɔ élɔ́, mi ná xɔ élɔ́, bɔ è nɔ jɛ nǔ xɔ jí. É ɖi mɔ̌ ɛ. Asú rituel ɖě mǐ jló ná bló ɔ́, caki 7 asú bó ɖó acɛ bó ná bló rituel énɛ́ ɔ́. Produit mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ ná promotion. É nyí forcé a nǎ xɔ produit mǐtɔn lɛ́ɛ ǎ. Nú é jló we ɔ́, a nǎ xɔ, é má jló we ǎ, a hɛn a nǎ jó dó. Donc asú 7000 francs ɔ́, a ɖó acɛ bó ná yí bougie ɖokpó, papier é nyí déesse Kali ɔ́ tɔn, gɔ́ nú é nyí sin miraculeuse ɔ́, a ɖó acɛ bó ná yí nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. É jló we, a nǎ xɔ produit ɖě ná promotion lɛ́ɛ, é má jló we ǎ, a nǎ xɔ ǎ. Donc nǔwiwa énɛ́ mǐ sɔ́ ɖó te bó ná bló dimanche 3 septembre, maison des jeunes d'Agla, bɛ́ sín gan 3 mɛ. Nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ná bɛ́. Mɛ e ka jló ná kan nǔ ɖé byɔ́ ɔ́, alǒkan mǐtɔn 68 13 41 17, kabǐ 69 32 65 74, é wɛ ná xúxú, lobo ná mɔ mɔjɛmɛ ɖó nǔ e kpo lɛ́ɛ gěgé jí. Nǔ kpo ɖíe mɔ. Ɖě mi ɖɔ kó awo dédé hɛn. Mi to mɔ ɖɔ gbɛví anti mi ami. Mi to mɔ ɖɔ lě ma. Ényí ɖě mɔ mi ɖɔ kó awo dédé ɔ́, gbɛtɔ́ hɛn ka nɔ kó alɔ jɛ sí. Bɔ é ma ná hɛn kó wá ɖu ǎ ɔ́. É hɛn ná sɛ́ dó jɛ nukɔn a? É ka sɛ́ dó jɛ la. Ganjí, mɛ e jló ná bló rituel mɔ̌hunkɔtɔn, é hɛn ɔ́, é ná sɛ́ kwɛ́ ɔ́ dó, bó ná ná nyǐkɔ tɔn, mɛ ná wlán nyǐkɔ tɔn. Ganjí ɖo wěma mɛ. Bɔ gbe e ná byɔ́ xɔ ɔ́ sá ná ná nyǐkɔ ɔ́, bɔ è nǎ zé wěma tɔn sɔ́ jó n'i. Éo, mɛ e ka ɖo togúdo lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ hɛn ná bló. Mɛ e ma togúdo bó ma sixú wá ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná sú 7000. É jɛ́n yě ná sú. Mais yě ɖó acɛ bó ná yí sin ɔ́ kpó bougie ɔ́ kpó. Wěma énɛ́, wěma nɔ énɛ́ ɔ́ mǐ ɖésú nɔ gérer xá yě. Mɛ ná mɔ. Mais wěma e è nǎ yí ɔ́, wěma énɛ́ ɔ́, yě jɛ sixú yí ǎ. Nǔ e ba wɛ, nǔ e ma sɔ́ jló ná mɔ ɖo gbɛzán yětɔn mɛ, yě ná dɔn sɛ́ dó. Bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ná wlán ɖó wěma ɔ́ jí. Bó ná fyɔ́ ɖo dě. Bó ná fyɔ́ ɖo dě. Donc bougie ɔ́, mǐ ná zé sɛ́ yě bɔ ɖěe è nǎ zán gbɔn ɔ́, mǐ ná tínmɛ yě, ɖěe è nǎ tá gbɔn, xó e è nǎ ɖɔ ɔ́, è nǎ tá gan xixo ɔ́ mɛ. Mɛ e ɖo zɔ lɛ́ɛ ɔ́, alǒkan mǐtɔn 69 32 65 74 jí wɛ yě ná sú 7000 francs yětɔn lɛ́ɛ dó. Lobo ná wlán nǔ e è ma sɔ́ jló ná mɔ ɖo gbɛzán yětɔn mɛ ǎ, yě ná lɛ́ vɔ́ wlán dó numéro énɛ́ ɔ́ jí ɖo WhatsApp tɔn jí. Bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ná wá zé bó ná wlán ɖó wěma e jí bó ná wa azɔ̌ ná ɖo xɔ ɔ́ sá. Donc ɖěe nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ná nyí gbɔn ɔ́, énɛ́. Oo, Maître Rabi Lotus, fítɛ́ mi ɖésú ka dó ɖɔ dó ɖo? Ényí mɛ e ná mɔ Maître Rabi Lotus ɔ́, è nǎ wá Káláví hwɛndo commissariat sín vɔn mɛ. È nǎ jɛ te hwɛndo commissariat ɔ́, lobo ná xúxú hwɛndo tɔn, lobo ná xúxú alǒkan mǐtɔn 68 13 41 17, kabǐ è nǎ xúxú 69 32 65 74 ɔ́, énɛ́ ɔ́, è hɛn è nǎ mɔ mǐ. É nyɔ́, énɛ́ ɔ́, è hɛn è nǎ mɔ mɛ nǔgbó. Ajímɔ kú ɖe nǔ bo. Xó lɔ nɛ, xó lɔ nɛ bɔ mi ná gbe tɔn mi ná dó n'i. Mɛ mú azě gá tagba dó nukɔn, é nyí wa nú wɛ kɛn tɛnmɛ o. Ganjí. Mi azě tagba dó wɛ bɔ azě ɖo gǔdo towe. É wa hwɛ kpó mɛ ɖokpó mi kpé nǔ, mi ná hwan fún wɛ. Bɔ a ma sɔ́ tunwun fí ɖé a xwe, mi fí a gosín ǎ. Wǎ yi zé nǔ e linlin towe sɔ́ xwlé déesse Kali ɔ́. Parce que déesse Kali ɔ́, un ko ɖɔ mi é sín esprit wɛ bɔ Indien lɛ́ɛ wɛ nɔ zán. Bɔ é ɖó acɛ bo nɔ fun ahwan xá nǔ nylankan lɛ́ɛ. Mi ná mɔ, mi kpɔ́n lɔ, mi ná mɔ jǐví ɖo alɔ tɔn mɛ. Mi ná mɔ sin, mi ná mɔ myɔ ɖo alɔ tɔn mɛ. Ahwan fún nú è nɔ fun ahwan ná bǐ ɖo alɔ mɛ n'i. Donc nú è ɖó wǔvɛ́ ɖé bó zé mɛ ɖé sɔ́ confier n'i ɔ́, éyɛ́ nɔ yí azɔ̌ bó nɔ wa ɖo mɛ tɛnmɛ, bó nɔ fun ahwan xó tɛnmɛ tɔn mɛ. É nyɔ́, mi vá ɖo kan jí mɔ mi asú ta nú wa. Alǒkan mǐtɔn nyí 68 13 41 17, kabǐ 69 32 65 74. É nyɔ́. Égbé tɔn é sɔ́ ná hú mɔ̌ ǎ. Mɛ mɔ mi ba yi ni jɛgɛ bɔ hwenɛ. Mɛ kpɔ́tɔ́ nú agi ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ lé. Onu jɛ mɛ hwenu mɔ nɔ nyi ta wa. Ma ka ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ ye se ye se ye se ɔ. Mi se ɔ mi wa d'é jí. Un ya wú mi mɔ ɖo awǔvɛ́ gɛlɛ mɛ lɛ ɔ. Mi lɛ ɖo aɖi mi ɖo vɛ́ mɛ. Maître Lotus ɔ, é ɖo aɖi mi sɔn awǔvɛ́ mɛ. Ɖó avɔ jɛ lɛ gbɛjɛjɛ lɛ mɛ ɔ. Mɔ ani ɖó ná wa lɛ ɔ. A wa bǐ. A wa. Bɔ nukɔn ná nyi towe. É jɛ lɛ ɖo. Dandan nǔnywɛ́ ɖěvo, mǐ lɛ́ kɔ wá agba ɔ́ sá, bɔ mi ɖésú mi ko tunwun ɖɔ lé ɖɔ nǔnywɛ́ ɖěvo ɔ́ tɔn jɛ́n wɛ mi nɔ yí, bɔ mi nɔ kpa gbe ná, bɔ mi mɛ e ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ kpó agɔn ɖo agɔn ɖé jí kpɔ́n nǔ e wa lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ yí tɛ mi ǎ, é nɔ nyí nǔwiwa ɖaxó titewungbe ɖé bɔ mi nɔ gɔn ma kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n. Mǐ dó gbe tɔn nú mi. Ajímɔ kú ɖe nǔ bo léké Mawu ná kɛ nu dó mǐɖée gbe. Agé anya lɛ́ɛ mi ko lɛ́ tunwun ɛnɛ o. Mawu ma ɖi ké. Ényí agbɛnɔ nu léké, abǐ léké gbali agbɛnɔ zán ɛkpɛ́. Amɔ léké, léké lɔ, é ma nu ɛkpɛ́ ba kpɔ́n gbe ɖó tu lé kpo lé kpo ń ɖo ŋuɖu mɔ, ye ɖu tɛnmɛ tɛnmɛ. Nǔ e nɔ vɛ́ nyɛ ɖe gba tótó bó mi dɛ ɖó mi disi dó léké ɖe. Eye o, léké a ɖo tó ava gan mɛ. Gba tótó bó mi ɖo yɛ. To lé kpo lé kpo bó dó nǔdídó nɔ kpɔ́n lɛ ma. Ényí wɛlí a ɖɔ dó mi lɛ tó wɛlí ma. Mi dó wɛlí, mi dó vavu. Mɛ lɛ́ɛ nɔ dó wɛlí. Amɔ. Lo ma gidi ɛkpɛ́ tɔn lɛ́ɛ dó. Wɛlí. Hwɛ yi dɔn bó ba wɛlí. Léké lɛ yí wǎn ná. Ye tɔ gbó. Hwɛ yi dɔn bó ba lé, hwɛ yi dɔn bó ba wɛlí gbó a. Eye zɔn tó a ma gɔn léké ma mɔ bɛ kpɛ gbé. A dó hɔn kpɛ. Léké ɖo ama. Leké ɖó ama ɖe. Leké ɖó ama yɛ. Dǒ e dó wɔ jó e ɖó ama. Aza nɔ dó ɖó gbǎ mitɔn fínɛ́. Anɔ gbe yɛ mɛ. Yí gbe. Wa Vaku gbe ɖe ná kpɔ a? Dó nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖo ayǐ e jí mi ɖe ɔ́. Nɛ̌ mi ka ɖe wɛ? Mi ɖe mɛ yózo ɔ́ kpɛɖé a? Mo kú cɛ. Lě mi zɔn gbɔn égbé bó wá é ɔ́, acɔ́ jɛ mi mɛ ɖó. Ɖyɔ̌vǐ e mɔ adɔgo é wɛ o. Nɛ̌ ka sɔ? Glagla wɛ mǐ ná kpa nú dɔ̌nkpɛvú e ɖo quartier mɛ lɛ́ɛ é. Ɖó mǐ ná ɖo gbe dó nú nǎjínɔ vívɛ́ mǐtɔn ɖo Samprɛn dɔ̌n. Donc é ɖo dɔ̌n cóbó nɔ wá bó nɔ wá sɔ́ nǔ mǐ ɖo dě. Mǐ ɖo gbe tɔn dó n'i wɛ dandan ɖɔ ní kú cɛ dó azɔ̌ tɔn. Fítɛ́ wɛ Samprɛn ɔ́? Samprɛn France yovó gbé jí wɛ. Ah, yovó gbé jí wɛ. Yovó gbé jí wɛ. Ah, yovó é tɛ́ gbɔn mɛ. Má jlɔ́ kú vrɛ́vrɛ́ wɛ. Mǐ ná wɔn mɛɖaxó mǐtɔn vívɛ́ e ɖo Abidjan sín to mɛ a? È nɔ ylɔ́ ɖɔ mɛɖaxó Anisé. Ní kú jɛ dó kanxo dó mɛ jí. Eyɔn. Mɛɖaxó ná ɖɔ mi ɖɔ lé leké sín ama wɔ ɖɔ mi leké ma. È nɔ kú sú wɛ a ɖě gɔn blé ɖó é ɖíe nɔ lɛ́ gbo mɛ yi. Ɔzɔn ɖe leké sín ama wa. Ná yi ba yi ɖo awu tó dlɛdlɛ gbɔ. Eye nyɔ́ná ɖe é nɔ hɛn wa. Kpɔn takun ɖo agbɔ mɛ nɛ ya, gbɔn nú gɛ mɛ nɛ ya, ayi ɖe. Énɛ́ xó jɔ xó wɛ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ. Ɖo hwɛhwɛ ɔ́, mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ que leké ɔ́ ɖo fínɛ́ ɔ́, donu ɖokpó ɖokpó atɔn jí wɛ é ɖe. Nukɔntɔn, énɛ́ nyí leké ɖě mǐ nɔ mɔ ali tó kpaa bɔ è nɔ sa, bɔ é nyí leké énɛ́ ɔ́, é wa azɔ̌ d'é bɔ é wá cí mɔ̌ wɛ. Leké vɔvɔ ya. Ée mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, leké ɖěvo ɖe bó nyí wěwé, bɔ mǐ nɔ ɖu ɖo xwé ɖ'ayǐ. É sukpɔ́ din ǎ. É ka ɖe. É nɔ kló mɔ̌ cí gbɔn ǎ, é ka nɔ ɖi ga mɔ̌ cí lwɛ́ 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 bó kɔn víví káká. Leké énɛ́ wɛ nɔ bló súkle ɖ'ayǐ. Ényí ɖɔ mǐ gosín leké énɛ́ jí ɔ́, mǐ ná lɛ́ mɔ leké ɖěvo bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ azěleké. Azěleké. Éyɛ́ ɔ́, é nɔ sukpɔ́ ǎ, bó ka nɔ myá, ama tɔn lɛ́ɛ nɔ myá. A nɔ mɔ nǔ ɔ́ ganjí, a nɔ xwé bó su. Ganjí. Un zé alɔ tɔn nú we. A nɔ xwé bó ɖu village. Oɖo e ɖo nǔ ɔ́ mɛ é ɔ́, ma da yi dó wɛ ɖé ní o. Ɖó nú a nɔ xwé bó su ɔ́, bó lɛ́ wá yi toxo mɛ, nǔnywɛ́ we lɛ́ɛ bǐ wɛ a ɖó. Mɛ e nɔ toxo mɛ ɔ́ ɖokpó géé wɛ ɖó. É zǐ ɖo xó ɖɔ bɔ é kɛ nu ǎ. Atín jɔ ɖo atín nu wɛ éyɛ́. É ɖó ɖɔ ǎ. Mɛ ɖěvo wɛ ná ɖɔ bɔ é ná ɖɔ. É má nyí mǐdɛɛ lɛ́ɛ nɛ́. Ayi gbɛtɔ́ tɔn hwilɔ lɛ́ɛ ɖɔ. É kpɛn. Village bɔ lɔ nɔ alo nɔ village gbɛ. Gbɛtɔ́ hwilɔ lɛ́ɛ ɖɔ. Nǔgbó wɛ égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nukún dó leké wú bɔ ɖě ɖo kpaa bɔ mɛ bǐ nɔ mɔ é sín yɛ wɛ nyí nɛ́ bɔ mǐ ɖe ɖo fínɛ́. Mǐ nɔ mɔ énɛ́ xɔ alitó alitó. É nyí nǔɖé bɔ nɛ́ nyí ɖɔ è nɔ ɖu, a nɔ ɖu lě kpaa, a nɔ ɖo yɛ bó nɔ wá mɔ leké bó nɔ ɖu ɖokpó ɖé ɔ́, é bló mɛ ɔ́, é ná nyɔ́ bɔ é ná bló mɛ. É ná nyɔ́ bɔ é ná bló bó ná ɖɔ hwi ná flú. Flúflú nyí to éɖée mɛ ǎ. Leké a ɖu kpowun, nǔ ɖě gɔ́ ná ǎ. Ní a ɖo leké ɖu wɛ ɔ́. Yǎyá kpowun. Nɔte, nɔte. Nɔte, ma zɔn dó énɛ́ bó ɖu káká bó lɛ́ yi ɖɛ. É nǎ nɔ wa lɔ jɛ tete lɔ nyɛ. A dó yɛ kpɛ yi. Gbangban. Ayi ba mi a yi taxi vi ɖokpó mɛ ba xɔ mɛ agɔ. Gbidigbidi. Ɖó ninɔmɛ ɖé tíin ɖo fínɛ́ bɔ Cáyo sín getín ɔ́, é nɔ lɛ́ nɔ kɔn bó ɖa ɔ́, flúflú zɔn jɛ́n mɛ ɔ́ nɔ bɛ́. É nɔ wa nǔɖé bó nɔ yi ta gbeɖé ǎ. É nɔ dǐndán gbɔn mɛ mɛ wɛ kpo, nǔɖé nɔ nyɔ́ n'i ǎ. Hǔn ényí ɖɔ flá énɛ́ ɔ́, ma sá ma yi tunwun ɖě e ɖó bǒ ɔ́ gbɔn dɔn ǎ. A hɛn a nǎ flá ɖo nǔɖuɖu mɛ ɖě. Leké a ɖu kpowun bó flá bǒ ɔ́, é nɔ wá ɖɔ ɖo mɔ̌ kpowun. Hǔn nǔnywɛ́ tawun wɛ bɔ ényí ɖɔ a nɔ mɔ leké sɛkɔ ɖó akpá ɖokpó ɔ́, hǔn tunwun ɖɔ mɛ e ka ɖo sisa wɛ ɔ́, é mɛ hwlɛ́n wɛ fɛɛ ɖo nǔɖuɖu sín ali nu. Dɛkpɛ lɛ, mɛ e ɖɔ nɛ́ mɔ. Mi ɖu a ɖu leké. Mi jɛ mi e mɔ ní ma yi ma leké wa lɛ ɔ́, mi jɛ leké ɖu jí. Ényí mɛ e ka tíin bɔ fa ka gbɛ leké n'i lo. Fa nɔ gbɛ leké nú mɛ a? Nyɛ ò se kpɔ́n ǎ mɛ. Fa nɔ vɛ́ nu. É ɖɔ kpɔlí ɔ́ mɔ kwɛ́ wá wá cóbó ɖu. Ényí ɖɔ a zé nǔ ɔ́ bó ɖu bɔ xomɛ wlí we ɔ́, nǔ énɛ́ wɛ vɛ́ we, lě nyɛ tunwun gbɔn é nɛ́. Ényí ɖɔ un zé bó ɖu bɔ xomɛ wlí mì, alo a ɖu bɔ é ná we malaise, é ná we ninɔmɛ nyanya ɖé bɔ a ma vo ɖ'é mɛ, nǔ énɛ́ wɛ nǔɖé vɛ́ we ɖo Mawu gɔ́n. Ɖě kpo ɔ́ sɛn dó nú mǐɖée dɛ̌dɛ̌ wɛ, dɛ̌dɛ̌, dɛ̌dɛ̌, dɛ̌dɛ̌. Leké ɔ́ mi kpó yɛ. Ée mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, ama e ɖo wǔtu tɔn lě bɔ mǐ mɔ bɔ é nyí ɖɔ leké sín ama wɛ é ɔ́, nɛ́ ɖɔ mɛ e nyí diabète nɔ ganjí, xó e ɖɔ un ɖe ɔ́, a ma ko se ǎ, hǔn lɛ́ hun tó wɛ. Mɛ e nɔ jɛ diabète ganjí bɔ aɖɔ̌vívízɔn ɖo yiyi wɛ cúcúcúcú bɔ é ma vo ǎ, é ní ba leké ɔ́ sín ama. Ama e ɖo leké ɔ́ wú ɔ́ ní ba, bó wló kplé ɖó zɛ̌n ɖé mɛ bó kɔn sin ɖ'é jí bó ɖa. Ní bí ní nu kpowun bó kpɔ́n ɖɔ diabète ɔ́ ma ná gbɔ nú éyɛ́ ǎ jí. Nǔvíví wɛ, nǔvíví sín azɔn wɛ ka nɔ lɛ́ gbɔ. Mi vɔ fí énɛ́ ɔ́ tínmɛ. É kɛ́ ní kpaca lɔ, lo Canada. Ɖó mi vɔ fí énɛ́ ɔ́ tínmɛ. Mi ka ɖɔ yě diabète nɔ ɖa ɔ́, ɖó vǐ ná vivi. Bɔ mɛ mú ka diabète jɛ lɔlɔlɔ. Ɖó é ɖó aɖɔ̌víví zɔn. Aɖɔ̌víví zɔn wɛ. Mi ka nɔ ylɔ́ yi. Mɛ e nɔ ɖó aɖɔ̌ bɔ sukpɔ́ nɔ xá ganjí ɖɔ un ɖe mɛ. Ényí ɖɔ é bɛ́ nú mɛ ɔ́ tlóló ɖɔ un ɖe ǎ. Mɛ e nɔ ɖó aɖɔ̌ bɔ sukpɔ́ nɔ xá ganjí vivivi ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ ná ɖa leké ɔ́ sín ama kɛ́ɖɛ́ bó ná nu, bó ná kpɔ́n ɖɔ é ma gbɔ ǎ jí. É bɔ terminé. Oo, atɔngɔ́. Mi atɔngɔ́ jí. Nǔgbó wɛ, oo, leké ɔ́ ɖo fínɛ́ é ɔ́, é ɖó goto. Aɖi è nɔ kpa fló tɔn lě. Nú é ɖɔ mǐ kpa fló tɔn lě ɔ́, ényí é jló we ɔ́, é wɛ a nǎ gɔ́ nǔ e nyí nǔ bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ bɔkún. Abɔkún sín fló ɔ́, é jló we a nǎ gɔ́ ná. Mɛ mɔ̌ a nǎ bó zé leké ɔ́ sín fló lě bó xyá bɔ é xú. Ɖó é xú ɔ́, nú è wǎ ɖa é nɔ jó. Bɔ a ná vǐ e nyí vǐ bɔ è ɖɔ hun hwe dó e ɔ́, bɔ è zé alɔ bó zé ɖó nukún tɔn jí lě ɔ́, é nɔ ná fo ɔ́, a ná ɛ bɔ é nu égbé ní zǎn kú ɔ́, a bló mɔ̌ nyɔ́ jɛ́n a mɔ. Bí a mɔ ɖɔ é ko lɛ́ ɖo hun hɛn wá wɛ. É nɔ bló hun ɖó. Leké ní fló. Tawun tɔn. É gbɔn bo ná kpokpo. Ɛhán. Tawun tɔn. Hun leké fló. É nɔ bló hun ɖó tawun. Ɖó nǔ e nyí nǔ bó nyí nǔvíɖogbɛ ɖo alǎ mǐtɔn mɛ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖo akanjɔ mǐtɔn mɛ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ globules rouges ɔ́, éyɛ́ nɔ renforcer, é nɔ ná yě hlɔ̌nhlɔ́n, bɔ yě nɔ fɔ́n. Amɔ̌ é ka ɖo mɔ̌ nú a zán amasin énɛ́ lɛ́ɛ ganjí bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ sɔgbe ɔ́, nǔvíɖogbɛ énɛ́ ɖě kú ɖo hun ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ nɔ ɖe tɔn mɛ alɔ tɔn vo wɛ é. Ényí ɖɔ yě se leké, mi nɔ te mɛ, é jló mi bɔ ɖɔ ganjí mɔ. Amɔ̌ leké mɔ mǐtɔn wɛ bɔ è nu. Amɔ̌ nǔvíɖogbɛ ɖɔ ɖe bǐ sɛ bó nɔ renouveler. Oui, oui. Leké jí fló mɔ e kpa ɖó ní gabi na. Ɖě nɔ kpa koto tɔn, ɖě nɔ kpa nya nyí lě ɔ́, amasin wɛ. Eyɔn. O ajimɔ, é sɔ́ ahun mɔ a? O mi dó gbe tɔn nú mi, é ná cɛ nú mi. Gán ɖɔ nú we, eye a ɖo agɔ̌ towe ɔ́ mɛ fí a nǎ jlá ɖe a, un ɖɔ nú we din. Xó jɛ wútu, xó jɛ wútu, é gbɔ do vɛlɛ tɛ gbɛgbɛ. Un ɖɔ nú we din nɛ. É gbé ɔ ná ka ɖe ayi ɖe gbe. O mɛɖaxó Boris, é wɛ nɔ mɔ jí dɔn lo dó alɔ mǐ, mǐ dó gbe tɔn nú mi. Mɔ̌ e mɛ ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ bó nɔ nǔ wa élɔ́ kɔ tɛnmɛ lɛ́ɛ bó kpɔ́n mǐ ká jɛ din lɛ́ɛ ɔ́, mǐ dó gbe tɔn nú mɛ bǐ ɖɔ lé ná cɛ nú mi. Ajimɔ kú ɖo nukún sú ta nǔ wa mǐ é xwe. Ganjí a ná gbe lo ɔ́ ná su takún ná ganjí sɛ́n mɔ é jɛ ɖo nu mɔ é nyɛ gbɔn nɛ. Ada va kú wɛ mi dó gbe tɔn ni. Ɖɔ ni kú do nu nyɔ́ nɛ́ mɛ. Nu mɔ é wa ná dédé lɔ nu jɔ nu kplé gidi nɛ bɔ. Olúka ɖo kú lɛ ɔ́ mi ɖo ná nyi zan. Mi ka ɖo abe kpo ɖɔ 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 fata yi na mi fata mlɛ flɔ ná wɔ ná ju. Mi jali. Ɛmɛ ɖe ni ma yi kɔ ayɔ yi lɛ bɛ ya mɔ atɔ ɖo gbe lɔ. Agi ɖɔ mlɔ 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 mlɔ. É ma ɖo zɔn wa nɛ gbe ayi ni na nyanya mɛ mɔ a ɖo ni na do kɔ ayi ɖe si ɖɛ. A ɖo tó ɖɔ blé ganjí. Mi ko do sɛn nɛ ɔ ɖ'ayǐ. Gbangban. Mi dó gbe tɔn dó gbe. Mɛ mɔ ní kpɔ́n mi ɖo yɛvo gbéjí lɛ bǐ kpátá ɔ́, Mawu ná kpɔ́n mi. O Béninois mɔ ní ɖo to godo mɔ kpɔ́n mi lɛ bǐ ɔ́, mi dó gbe tɔn mi ɖɔ Amérique do gblagada kpínkpɔ́n sɛn ɖi mɔ é jɛ ɖo gagbɔn kɛlɛ wɛ dó gbe ná. O Anavié lɛ bǐ. Énɛ́ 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 énɛ́, un tunwun ganjí ɖɔ fí a jǎwe nɛ́. Un tunwun ɖɔ fí a jǎwe nɛ́. Un tunwun ɖɔ fí a jǎwe nɛ́. Ama un tunwun ganjí ɖɔ fí a jǎwe nɛ́. É ná cɛ ná mi, mi kú dɔ vɔn mitɔn.